Ye nèbe yeana asi wo ɖee, leke nàsi ana dzi? Nu yawoa, wo amewo trɔ mo me to mi abe ʋeviwo ene. Ele be nànye nu yawo. Ne ège ɖe sɔsɔƒea, nànye lee nàna asie. Ame aɖewo ne woyi koe ko wotsina tugutugutugutugu. Elabe ne mèna asi aɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu o, wobe ƒo tome na amewo ko ele be woanyi se o na ana ha. Ahan. Le susu ma ta, ehiã be míasrɔ̃ nu yawo ada ɖi eye wòatɔ asi edzi be ee, eʋeviwo míenye vavã. Nenemae wòle be ne amewo sɔna asi na ge woa, ana asi woato ɖusi dzi. To ɖusi dzi. Woawò ɖusi. Woawò ɖusi dzi. Wowu amee ka asi na ma wò ɖusi dzi ne gɔmedze ga tui hava wu nu ɖe wò mia kpa dzi. Ne eva dze gɔme tso emia kpa dzi gbɔna va ɖusi kpa dzi kɔ ke eƒo tome na ameawo. Ke ƒo tome na ameawo. Ta ele be nàdze gɔmea tso wò ɖusi dzi. Ee, nenemae megblɔe do ŋgɔ le kpɔlixɔa me be, ee, ne asi na amea, vevietɔ nenye be fia le ameawo dome eye tsami le eŋgɔa, tɔ nye be nàna asi tsamia ko nàdzo. Mègate ɖe fia ŋu be yeana asi o. Ema nye vodada míenɔ wɔwɔm. Ee, dza e, e, kadodo aɖe le mi kple fia dome ye fia ŋutɔ do asi ɖa anɛ. Gake ne mele nenema o, asi nam amewo kɔ, fiawo li kɔa, ele be nàna asi woƒe tsamiwo kɔ azɔ ɖe ŋgɔ. Nenema wòle ema. Nenema kee ne be yeado gbea, ee, e, wɔ ame yi ke ate ŋu anye wò aƒeme. Gake ne amewo li hafi ne nègbɔ va aƒea me kɔa, ewu amea ke gbɔ va aƒea mea, wobe amedzro si afɔ le ewoe gbe do ge ne ameawo. Le kpɔɖeŋu me abe meve studio afia, enyee va ta enyee gbe do ge na studio tɔwo hafi woalo gbe kplim. Nenemae wòle ma. Ele be míalé nu ma me ɖe asi sesĩe elabe nu mawo bubum ɖe mí. Maɖoa ke ne wova wobe ke afi ke machine aga tsoe fia, ke leke machine nage fia. Menyo. Nenema kee megagblɔe le kpɔlixɔa me be, Ee, ne be yeana asia, ne ɖo nyɔnu dzia, ne na asi nyɔnua, mègana aɖi o. Elabe aɖinana ma gɔmee nye be gbaɖegbe va yi. Gbaɖegbe va yi. Ke nenye be nèna asi ame aɖe srɔ̃ yi ke nèna aɖia, ema fia be ègblɔ ne nyɔnu ma be gbaɖegbe va yi. Nuka gbaɖegbe va yi? Mi kpli nuka mee mienɔ? Nuka mee mienɔ? Mi kpli nukae miewɔ eye eƒe gbaɖegbe va yi ne kpe ɖo medzi? Hẽ, ema ne ŋutsuwo asi nama wonaa ɖi yi ke woɖea woƒe nuteƒekpɔkpɔwo li wonɔ gbee le gbe aɖe gbea, woɖoa ŋku edzi ye wonaa ɖi. Ema no mi kɔ ne de asi asi me na amea ko naɖi ko evɔ ema. Nenema wòle ema. Nenema tututue. Akpe. Ne míezɔ ɖe ŋgɔa, magblɔ be nyitsɔ yi míedo goa, míeƒo nu tso amatatra ŋu. Amatatra, leke wotra amae? Aha. E, egbe ƒe ŋkuʋuʋua, nenye be nyɔnuvi aɖe mele ready be yeatra me o kɔ, me, migatra ma nɛ o. Ye nye be, nenye be amea do atakpui lɔbɔ ma ye miebe yewomatram nɛa, dzonua alo hokuia alo blitɔtɔ mete ŋu e, e, atalegbe, atalɔbɔ ma yi ke wòdoa, mete ŋu bu ge o. Vɔ medze be nui wòdo ɖe nua tea wòadze amewo nakpɔ o. Eyata le amatatra ƒe ɖoɖoa ŋu koa, wodzena agbagba. Ne amea do godi vi hã, wodzea agbagba dea dzonu ɖeka ali nɛ yi ke sẽ ale be wodea ka dzonua me asa ɖe ato godivia me ahe godivia ɖe dzi kple susu be ne wode dzonua, godivia magadze o. Ale be godi dzonua esɔna ezɔna xɔa amea ƒe miƒi zɔna kɔ meƒi dzi nɛ. Ke woŋe godi aɖe me klo ko nenemee nye amatatra ma. Ta ame yiwo ke e, vevietɔ amatrala yiwo ke nɔ dɔ mawo wɔm ma, woalé ŋku ɖe nu ma ŋu be ee, nenye be nyɔnuvia mele ready be woatra ama nɛ o koa, woneta, wonedo gbi, woata avɔ ɖe edzi nɛ gɔɖɔ ko evɔ. Woatso dzonu aɖewo ada ɖe kɔme evɔ. Nenema kee nenye be dzonu mesɔ gbɔ mia matra ge o, migafɔs be yewoatra ama o. Ne hokuia mesɔ gbɔ mia matra ge o, migafɔs be yewoatra ama o. Mi wɔ nuka? Mita avɔ na ameawo, mia ado dzo, ade dzonu aɖe kɔme na wo koa, evɔ. E, e, etɔ, miewɔ dɔ de asi. Eye míegagblɔe be ɖoɖo kawo dzie wozɔna tra ama? Ɖoɖoawoe nye be, ee, nenye be ame tsitsi aɖe e, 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 bu ta, ame tsitsi aɖe bu ta, eye wotra ama le eƒe kuteƒe, ɖea eƒe amenyenye fiana. Nenema kee nenye be wofia nuwo ma, wotra ama. Nenemae ne wokplɔ ame aɖe, e, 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 kosi aɖe eyina ɖe e, aƒee, na fiasi ɖi, wokplɔe yina ɖe aƒea, wotra ama nɛ. Nenemae le blema mea, teƒe aɖewoa, nenye be nyɔnuvie dzra ɖo na srɔ̃ɖeɖea, wotra ama nɛ ɖea eƒe nyɔnunyenye fiana yi ke ɖenɛ fiana be ee nyɔnuvi ya edzra ɖo na srɔ̃ɖeɖe. Aha, edzra ɖo na srɔ̃ɖeɖe. Nenemae wònɔnae ma. Aha. Ne míeto ma dzia, nyitsɔ ma kea míegaƒo nu tso afiatsotso nyuitɔ yi ke míeva te fli ɖe eme fia ku ɖe nane yiwo ke míaƒe trɔ̃nuwo alo agbadalawo wɔna yi ke va wɔe be nyateƒe meva dzedzem o ta dziɖuɖu va te fli ɖe agbadada me. Ɛhɛ̃. Evɔ nyametsotso nyuitɔ li. Nyametsotso nyuitɔ li. Ke le eflitete ɖe agbadada ya ma, eva wɔe be nyametsotso nyuitɔ hã va dze bubu gɔme alo ebu keŋkeŋkeŋkeŋ. Eye megblɔe te gbe ɖe edzi be, ee nenye be woagblɔ anyigbanya yi ke atsɔ fia nyuitɔ, efiawo koe ate ŋu awɔ dɔ ma. Nenye be anyigbanya dzɔ, maɖe ƒu du va tso lɔya le Ge, maɖe va tso lɔya le Ho, maɖe va tso lɔya le Tamale. Me mawo ɖe, wonya anyigba ya ƒe nya gblɔm míele, woƒe afɔ ɖo dzi kpɔ. Woƒe afɔ ɖo dzi kpɔ. Nu yi mieva gblɔ na woa, yi ko wolé ge ɖe asi. Nyateƒee o, menye nyateƒe o, ya ko lé ge wole ɖe asi. Ya ta anyo be Eye ne anyigbanya aɖe dzɔ, efia yiwo ke le nuto ma mea, nuto ya me nya dzɔ la, efiawo nakpɔ nya mawo gbɔ alé avu, elabe woawoe nye liƒowo, woawoe nye teƒewo yi ke aƒo nu tso ŋu wòade blibo. Eye nenye be nyateƒea bubum, nyateƒea bubum, alo nyateƒea bu vɔ keŋ ye efiawo di be yewoakpɔe ɖa be nyateƒea le nye ka hã, eye woƒua adru, woƒua adru. Ne woƒo nu ya abe wolé eli na tekpo ɖe anyigba me eye wowɔ gbedoɖa. Ne wowɔ gbedoɖa nenema e e wo enana enyatɔ kple akpewo kple evea woka e e e nu yi ma adru ma yi ke woƒoa wokanɛ eƒoa wo nɔewo ko wotsɔ fia vɔe ma ko wo wo katã wokaka dzo yi aƒe me. Ale be ame yi ke nyateƒe tom ma eƒe nyateƒe dzea go. Nenemae blema wonɔ anyi ma Eye nu mae wɔe be ele ema manɔmanɔ kɔa, ke ɖewo kplɔ ma kɔ yi tɔkɔtɔliae. Aha. Gake fifia tɔkɔtɔlia hã bu. Evɔ nu ma, tɔkɔtɔlia ma, enye nu vaa aɖe ne eʋawo. Enye nu vaa aɖe na nya, na ŋlɔwo. Gake míeva ɖe asi yi hã ŋu. Aha. Míeva ɖe asi ne míegblɔe míebe human rights. Yi ko mía domi katã va tɔtɔ. Ɖeviwo katã wozu ŋudzaklawo le kpɔdomi yi ke made mía dzi o. Eye me mía dzi dem hã o. Eye ele be míatrɔ gbɔ atrɔ akpɔ megbe. Nu yiwo ke míeŋlɔ bea, míatrɔ va yi tsɔ wo. Be ee, leke ke wòle hã ne anyigba nya dzɔ ɖi, me yiwo ke le anyigba gbɔ, me yiwo ke ɖe liƒo kple anyigba, me mawo koe ate ŋu agblɔ nya tso nyigba ma ŋu elabe le blema mea, le ya tɔgbeawo zɔa, ele nyanya ne fiawo kekekekeŋ. Efiawo koe ate ŋu anɔ anyi adrɔ̃ nyigba nya wòade deƒe. Akpe. Ne míezɔ ɖe ŋgɔa, egbe ƒe wɔna nu yi tutu le kevia mee nye ee eya ekpe ekpe kem vɔ. Nu kae le kevia me? Akpa kae fiawo le na subɔsubɔ? Akpa kae fiawo le na subɔsubɔ? Egoglo. Egoglo. Akpa kae fiawo le ne subɔsubɔ? Ee, ne le nenema ɖe, aleke amewo bua fiawoe? Ɖe wobua wo be wonye Kristotɔ loo, wobua wo be wonye trɔ̃subɔlawo loo, alo wobua wo be wonye Moslemiwo? Akpa kae fiawo le na subɔsubɔ? Ee, ne míelé ŋku ɖia, subɔsubɔ hatsotso woame etɔ̃e li. Subɔsubɔ hatsotso etɔ̃ ya ke lia, míaƒe dekɔnu ezo subɔsubɔ hatsotso etɔ̃ ya me yi ke nye míaƒe kɔnyinyiwo wozo subɔsubɔ hatsotso etɔ̃ yawo me abe Kristotɔ ƒe hatsotso subɔsubɔhae wònye, etrɔ subɔsubɔ hatsotso e, subɔsubɔhae wònye, Moslemi e, e, míatɔ Hausawo wo hã subɔsubɔhae wònye. Aha. Ale be míaƒe dekɔnu ɖoƒe ɖe sia ɖe, nuto ɖe sia ɖe ƒe dekɔnu ege ɖe subɔsubɔha ya woame etɔ̃ me. Gake nu ka kpɔm míele? Míaƒe subɔsubɔha aɖewo de dzesi e, míaƒe dekɔnu abe trɔ̃subɔsubɔ ene eye wokɔ wo ne trɔ̃subɔlawo. Ale be eye wokɔ wo ne trɔ̃subɔlawo nenema, woɖo kpo ɖom ɖe edzi, wo dadam ɖe edzi be ee, yewoe le ŋgɔ ne xexea me. Vɔ mele eme nenem o. Ele be míanye vovototo yi ke le dekɔnu. kple subɔsubɔ dome. Nu mae nye nu vevietɔ. Nu mae bubum ɖe osɔfowo hã, ye bubum ɖe trɔ̃subɔlawo hã. Womeva, míeva nye vovototo le subɔsubɔ alo e, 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 ya subɔsubɔ kple dekɔnu dome o. Ya. Wobe nu ka subɔ me? E, dekɔnu tɔe menye. Dekɔnu ka tɔ? Dekɔnua ka tɔe nènye? Aha. Dekɔnua menye ame aɖeke tɔ o. Hatsotso tɔea katã wole dekɔnu me. Eye ne míekpɔ dekɔnua, míakpɔe ɖa be ee, e, leke míeƒoa nui? Gbegbɔgblɔ kee míegblɔna? Gbegbɔgblɔ kee míegblɔna? Nu kawoe nye míaƒe nuɖuɖu? Nu kawo nye míaƒe nuɖuɖu? Míaƒe ʋuƒoƒowo ɖe kple hadzidziwo ɖe, emɔ ke woto? Aha. Eye ekɔnyinyi kawoe le mía ŋu abe ʋawo ene? Ele míade dzesi nu mɔ. Nu mawo wowoe ɖo kpe míaƒe dekɔnu dzi. Wowoe ɖo ko eɖo kpe míaƒe dekɔnu dzi. Nu ma ele be míalé eme ɖe asi sesĩe. Eye e, efiawo alo efia abe ame ɖeka ene ya, dzena ma le fia si be wòage ɖe subɔsubɔ hatsotso tɔewo dometɔ ɖe sia ɖe me. Efia te ŋu age ɖe trɔ̃subɔsubɔ ƒe ha, e, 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 hatsotso me. Ate ŋu age ɖe Kristo ha, ƒe subɔsubɔ ƒe hatsotso me. Ate ŋu age ɖe Moslemiwo ƒe e, subɔsubɔ hatsotso me. Ee, gake nu ka kpɔm míele? Zi geɖea, ne Kristotɔwo ƒo nua, wobua fia abe trɔ̃subɔlawo ene, yi ke menye nyateƒe o. Elabe dzena le fiawo si hena subɔsubɔ etɔ̃ yawo. Dzena le fiawo si hena subɔsubɔ etɔ̃ yawo. Kristotɔe wònyea? Trɔ̃subɔlae wònyea? Moslemie wònyea? Ne fia nye Moslemia, naneke megblẽ eŋu o. Subɔsubɔ ya edzro ye ŋutɔ. Ya mee me wòle. Elabe míaƒe dukplɔsea gbɔgblɔm be, me sia ame, nu yi ke dze eŋua, nege ɖe eƒe subɔsubɔ me. Alo nu sia nu yi ke wòbe yeasubɔ, nete ɖe eŋu eye wòasubɔe le dzɔdzɔenyenye me. Nenemae míaƒe dukplɔsea gbɔgblɔm ne mí ma. Eya ta ne be dukplɔsea gblɔ nya ma, dukplɔsea ƒe akpa aɖeke meɖe fia wo me be efia wo akpa yi wole o, akpa yi wole o. Efia abe ye hã ame ɖeka ene, abe amegbetɔ enea, edze na subɔsubɔ me tɔ ya wo dometɔ ɖeka me nɔnɔ. Efia te ŋu anye Kristotɔ, efia te ŋu anye Moslemi, efia te ŋu anye trɔ̃subɔla. Vodada aɖeke mele eŋu o. Ele be míalé nu ma me ɖe asi vevie. Elabe ne míelé ŋku ɖia, efia enye kplɔla ne hatsotso etɔ̃ yawo katã. Efia nye kplɔla ne hatsotso etɔ̃ yawo. Eye hatsotso etɔ̃ yawoa, woƒe kplɔlawo gali ɖeka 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 ɖeka. Abe le trɔ̃subɔlawo domea, míekpɔ míaƒe hunɔwo, míekpɔ míaƒe sɔfɔwo, míekpɔ míaƒe tɔbokɔwo, míekpɔ míaƒe minawo, míekpɔ míaƒe midawo le trɔ̃subɔsubɔgble me. Nenema wòle ma. Me mawo wonye kplɔla ne trɔ̃subɔsubɔ ƒe hatsotso ma. Nenema ke le Kristo mea, kplɔla ne Kristo hã ye nye míaƒe osɔfowo. Míaƒe osɔfowo, woawoe nye kplɔla ne Kristo hã hã. Nenema ke Moslemiwo hã, míekpɔ woƒe ŋka imamso. Yi ke kplɔla mawoa, kplɔla mawo katã wole ame ka ƒe kpɔkplɔ te? Wole kplɔla gã ɖeka te. Kplɔla gã ma ye nye ŋka? Ye nye fia. Kplɔla etɔ̃ mawoa, wole kplɔla gã ɖeka te. Kplɔla gã ɖeka ma ye nye fia. Nenema wòle ma. Ya ta efia ate ŋu anɔ subɔsubɔha yawo wo ame etɔ̃ wo dometɔ ɖe sia ɖe me. Kuxi mele eŋu o. Ne fia enye Kristotɔa, eku ɖe ye ŋutɔ ƒe lé wò Kristoa subɔ gee hafi eƒe agbe naɖi Kristotɔ ele gbɔ. Míaƒe afiatsotso le anyigba ya dzia yi koe fu ɖem ne mí míefu kpem. Yes. Elabe gbe ma gbe ame aɖeke meyina ŋu ƒo ge ɖe ŋu o. Wò ŋutɔ ŋu ƒo ge ɖe ɖokuiwò ŋu. Ya ta lé nènɔ gbea le anyigba ya dzia, ye eƒe akɔnta wɔ ge ɖe. Ya ta nenye be efia enye Kristotɔa, naneke megblẽ ŋu o. Eku ɖe lé wòtsɔ ye ŋutɔ tsɔ enɔ gbee eye eƒe agbenɔnɔ ɖi Kristotɔa, ele gbɔ. Nenema ke ne fia nye Moslemia, naneke megblẽ ŋu o. Ke eku ɖe lé ke ye ŋutɔ tsɔ wɔ subɔsubɔ ŋudɔe eye eƒe agbe ɖi Mohamedtɔa, ye nye ma. Nenema ke ne fia nye trɔ̃subɔla, eku ɖe ale yi ke wòtsɔ nɔ gbee. Ne wòtsɔ nɔ gbee le eƒe trɔ̃subɔsubɔ me yi ke awɔe be ee le gbe ma gbea wòate ŋu ana akɔnta ye nye ye nye ma. Ta ame sia ame kple etɔ. Eta nenye be ame aɖewo li wo gbɔgblɔm be ao efiawo trɔ̃subɔlawo nye efiawo alea menye nyateƒe o. Efia ate ŋu anye aɖu osɔfo. Eku ɖe li ke ye ŋutɔ wɔ eƒe dɔe. Efia ate ŋu aɖu anye imam. Eku ɖe li ke ye ŋutɔ wɔ eƒe dɔe. Efia ate ŋu anye hunɔ. Eku ɖe le yi ke ye ŋutɔ kɔ wɔ eƒe dɔe. Ta ŋusẽ le efia si be wòage ɖe subɔsubɔha wɔme etɔ̃awo dometɔ ɖeka me. Eye ekpo ɖe egbɔ be wòanɔ agbe be hatsotso ya me wòge ɖoa, eƒe agbenɔnɔ naɖi hatsotso ma ƒe ŋgɔgbeda. Zi geɖea, nu ka míekpɔna? Ee, nenye be sɔliha aɖewo ve du aɖe mea, le kpɔɖeŋu me tadzeʋu, ye wodzi be yewoaɖo nɔƒe ne yewoƒe sɔliha, wometsona ko ɖoa nɔƒe o ɖe. Wotena ɖe fiawo ŋu elabe wonya be fiawo woawoe nuka eɖo kpo ɖe anyigba dzi. Woawoe kpatse na anyigba. Ya ta wotena ɖe wo ŋu ebiana emɔ hafi ɖoa sɔlixɔwo. Hafi wona teƒe. Nenye be wò ŋutɔ nèƒle anyigba, nèva ƒle anyigba le du aɖe me be yeaɖo tsɔtsi ɖe edzi hã, ɖe kokokoa egbɔna mɔ bia ge le fia gbɔ hafi aɖo sɔli wò sɔlime ɖe anyigba dzi. Togbɔ be wò ŋutɔe ƒle anyigba hã, emɔ bia ge le fia gbɔ kokoko. Nenema kee nenye be Moslemia ɖewo ve dua me ye wobe yewoaɖo yewoƒe subɔsubɔƒea kokokoa, wotena ɖe ŋka? Ele be woate ɖe fia ŋu. Wotena ɖe fia ŋu. Ale be fia nɔ nyanya ne woƒe dua me nɔnɔ. Nenem wòle ma. Nenema kee trɔ̃subɔlawo hã, nenye be nènye trɔ̃subɔla ye nèbe yeava li vodu ɖe edu aɖe mea, godoo ne èɖo dua mea, hafi nàdze wò vodu lilia, èƒle anyigba o, mèƒle anyigba o, ète ge ɖe fia ŋu be vodu ye yekɔ gbɔe, vodu ye yekɔ vɛ, tsingelie, dzogegee, yeʋe, edae, kadzae, hã. Godoa mɔ bia ge le fia, fia gbɔ yi ge. Elabe subɔsubɔ tɔ ya wode dzesi be e, efiawoa, they are the custodians of the land. Wowoe kpatse na anyigba. Eta wobia mɔ wo gbɔ. Nenye be wolala le sɔliha aɖewo ma, nenye be wova bie mɔ nema, woxɔ anyigba vɔ kɔ, efia ma ezu ŋka trɔsubɔla. Gake ga amewo va anyigba ebia ma, womede dzesi be efia trɔsubɔla wonyo. Ne woxɔ anyigba vɔ kɔ, efia zu trɔsubɔla. Ya ta ele vevie be ee le subɔsubɔ hatsotso tɔ yawo me, nenye be woge ɖe du aɖe me, ye wobe woaɖo nɔƒea, ele be woate ɖe fia ŋu. Eye ne wote ɖe fia ŋua, kɔnyinyi yiwo ke le anyigba ŋua, ele be woawɔ ɖe kɔnyinyiwo dzi. Ele be woawɔ ɖe kɔnyinyiwo dzi. Le kpɔɖeŋu me, e, ewoe yi ge be yeava ɖo sɔliha ɖe ege. Ele be nàte ɖe fiawo ŋu. Eye fiawo gblɔ na wo be le gaƒoƒo yi kple gaƒoƒo yi domea, yewo homewɔ ɖu ge. Eya ta le homewɔ ɖuɖu mea, ele be nàzɔ le, ele be nàzɔ le, ele be nàzɔ ɖe woƒe ɖoɖowo dzi. Nenema ke ne eva fiƒea, wogblɔ ge na wo be ee, yewo teƒe na wò, yewo na mɔ be nàwɔ wò subɔsubɔ ŋudɔ. Gake le gaƒoƒo yi kple gaƒoƒo yi domea, yewo ʋu se de ge. Ele be nàwɔ ɖe ese mawo dzi. Ne mèwɔ ɖe ese mawo dzi o kɔa, èda le efia ƒe ɖoɖo dzi. Yi. Ta eyi wònye be kokokoa ele be míate ɖe fia abia mɔwo hafi ne subɔsubɔ ƒe anyinɔ yi ke míaxɔ míawɔe ŋua, ele be míakpɔ ɖa be efia ɖe teƒe ke wòle. Míagakpɔ gome evɔ koa, míanɔ fiawo bum abe woawoe nye trɔ̃subɔla gãtɔwo le xexea me ene o. Yes, megblɔe be ee, le dukɔsea ƒe ɖoɖo ŋua, efia yi hã ame ɖeka ko wònye. Eya ta mɔɖeɖe li nɛ be wòakpɔ eɖokui le subɔsubɔ hatsotso etɔ̃wo dometɔ ɖeka me. Eyi ke ye ŋutɔ lɔ̃ wòage ɖi awɔ nu eye eƒe subɔsubɔ eku ɖe ye ŋutɔ ƒe agbenɔnɔ ŋu be ee menye Kristotɔ, ele be manɔ agbe eye nye agbenɔnɔ naɖi Kristotɔ. Ema míenɔ gblɔm be Kristotɔ, Kristotɔ mede o. Kristotɔ, menye Kristotɔ. Yes, menye Kristotɔ. Ele be nye agbenɔnɔ naɖi Kristo nenye be mekpɔ ɖokuinye le subɔsubɔha ma me. Nenye be mege ɖe trɔ̃subɔsubɔ ma, ne tsiŋgeli me mege ɖoa, ele be nye agbenɔnɔ naɖi tsiŋgeli me nɔlawo ƒe agbe. Ee, ne wo blekete ƒoma, manya leke meɣaɖu ge le blekete tɔa me. Elabe afi mae mekɔ nye subɔsubɔ da ɖo. Nenema ke ne Moslemia, ele be manya leke wodoa gbe, le wobɔbɔna hafi doa gbe ɖa, le wodzea klo. Ele be makpɔ gbɔ be ee mewɔ ɖe ɖoɖo mawo dzi. Ele be hatsotso mae dzro nye hã mege ɖe eme. Ya ta mímeganɔ anyi ko míanɔ asi fiam fiawo yome be ee, o efia, o etrɔsubɔlae. Enya be trɔsubɔlae gake nete ɖe eŋu be yeaxɔ anyigba. Nya be trɔsubɔlae gake nete ɖe be yeabia mɔ be yebe yeaɖo yeƒe sɔliha alo yeƒe subɔsubɔha ɖe afi ma. Ya ta le mía ate fli ɖe numɔwo me akpe. Right, míaƒe nyaselawo meka ɖe edzi be tɔgbui gaɖe nu geɖe me na mí ŋdi ya game ade enye yɔ ge le 055001 3423 dzi 055 001 3423 ne yɔ nenye be nane me mekɔ na wò o, tsɔkpui aɖe le asiwò alo biabia aɖe le asiwòa ke e gamee nye ya be nàyɔ ale be nàbia. Ke ɖo ŋku edzi be ne èyɔa, tɔwòe nye nàdo ago. Maxɔ wò ɖe aƒea me. Nenye be biabia aɖe le asiwòa, nàbia nàna mi wò ŋkɔ kple afii nèyɔyɔm tsoe. 055 001 3423 055 001 3423 Nàdo ago maxɔ wò ɖe aƒea me hafi na anyi ba ne tɔgbui ko abiabia yi le asiwòa, ke ebia enumake 0550013423. Nɔvi gbãtɔ le afii. Woezɔ. Woezɔ. 0550013423 0550013423. Woezɔ. Ago. Amen. Mele ku me nye ba ne tɔgbi. Mele ku me be mabia be tɔgbi ƒo nu ku ɖe efiawo ƒe subɔsubɔ ŋu. Mele ku enye nye Kristotɔ. Ye wova le ŋkɔ ɖo fie. Fifia le dekɔnu ƒe nuwo nua. Mele ku medzi be manya woƒe enuwɔna aɖewo abe fiawo enea. Enyo ne Kristotɔ be wɔwɔa. Wò biabia me mekɔ o. Enya xe ya nèbe yeabia ko feel free nàbia ne tɔgbui naɖo ŋu elabe mekpɔe de dzesi be enane ɣlam. Yes. Alea nya le ko bia ne woaɖe eme no ko ke eme kɔ no. Enane ɣlam. Ao, menye eme naneke ɣlam o. Ee, elabe Le wò enu biabia mede blibo o. Ok. Ye nye be ɖe meɖe eme be menye Kristotɔ. Ye wova kɔ ŋu ɖo fie. Le tɔgbui ƒe numeɖeɖeawo nua, anyo be Kristotɔ nanye fia agano Kristo e anye fia aganye Kristotɔ de bliboa. Elabe mekpɔ be le woƒe enuwɔna aɖewo mea, menya aleke megblɔ ge. Akpe, Ee, enya akpe, tutu akpe. gblɔm mele ye koe nye ya Akpe, gake menya akpe. be tɔgbui ŋutɔ la ƒo ne nya ho. Akpe. Enuɖoɖoa xɔ ge, Akpe. don't worry. Eh, nu yi le dome afi mae nye be, ee, megblɔe be gbã, Kristotɔ meli o, Kristotɔ ye li. Kristotɔ meli o, Kristotɔ. Ya. Efia ate ŋu anye Kristotɔ. Eye mete gbe ɖe edzi be eku ɖe le yi ke efia ŋutɔ tso eno eƒe agbe Kristo gbenɔnɔe. Le wɔ gbenɔ ge hafi eƒe wɔna naɖi Kristotɔa, ele ye ŋutɔ gbɔ. Eye zi geɖea ne wofia ɖo ge wokplɔ fia ya dzogbee alo ma ene mea. Gake ne ege ɖe Samuel ƒe agbalẽ evelia mea, hafi woaɖo Saul la, ye hã ɖe wokplɔe yi dzogbee. Womeɖo Saul le fia le le aƒe me o ɖe, ye hã ɖe wokplɔe yi dzogbee hafi va si ami ɖe ta nɛ. Ezu ɖoɖowo te. Ta ɖoɖo mawoa, wowo te koe zɔ mee fiawo hã le ne wokplɔ wo kɔ yi dzogbea, wova zɔ ɖoɖo mawo te. Etsa koe ne be woɖo fia wogblɔna ame aɖewo gblɔna be ee wode fia xɔ ee wodzo sa ge nɛ wo wobla ge kple tɔtɔewo. Menye nyateƒe o. Ne wode fia xɔa eyi suku. Le yi ke fia nɔ gbe fia ƒe agbenɔnɔwo wo fia ge wole. Ƒomea ƒe nyigbawo ƒe liƒowo numewo fia ge wole. Nu yiwo nye sedede le fia ƒe zɔlizɔzɔ ŋu numewo fia ge wole. Ye wɔnɛ be fiawo nɔ xɔme. Menye yi ke woase dzo nɛ alo woablea eya tae wodena fiawo xɔ o ɖo. Eya ta efia ate ŋu anye Kristotɔ. Efia ate ŋu anye Kristotɔ. Eye efia ate ŋu azɔ keke azu osɔfo. Naneke megblẽ le eŋu o. Eku ɖe le yi ke ye ŋutɔ wɔ eƒe subɔsubɔ ŋudɔe. Akpe. Tɔgbi madzi be mabia le nyemenya ne efia yina ɖe ezixɔ mu alo ezixɔ ŋu o. Nenye be efia va zu osɔfo ɖe, e Biblia gbɔ yi ge agbɔ hafi nyemenya ne ɖewo ɖena afɔkpa hafi yina zixɔ me alo zixɔ ŋue o gake mabia ale e Biblia gbɔ yi ge agbɔ hafi egava ge ɖe zixɔ me woabe no tso lã ne ezi. Ne woɖadze kplekple tɔwoa? Biabia lae nye be, eɖo bia, ebia biabia. Gake mabia be, ee, e, e, zikpuia ke ne be wole asom na ɖe, eɖu akpe ne kpɔkpɔ. Awo meɖu akpe o, gake wogblɔ nɛ nenema mesena. Ye ta medze biabia. Agbalẽwo ke nɔ afi ma, woku mani ɖuna. Okay. Woku mani ɖuna. Eye nu ka nye zikpuia? Zikpuia, that the crown of authority. The crown of authority. Nu mae wɔe be le sɔtakpekpe me hã, atikplɔ li. Atikplɔ zã mee. Eye president ƒe zikpui lie wònɔ dzie. Nu ka ta ame sia ame menɔ zikpui ma dzi o? Zã woazu president hafi nanɔ zikpui ma dzi. Because it's the what? The crown of authority. Ta zikpuia is the crown of authority. Akɔ ɖe be e ame ya ke teƒe la, amea ewɔ kalẽ va yi. Be wowɔ wowɔ ŋkuɖodzi da ɖi be dzidzimewo nanya be e yewoƒe metsitsiwo ke nɔ anyia wowɔ kalẽ va yi. Eya zikpuiwo ke eli wodo. Nenem wòle ema. Eya ta megblɔe xoxo be nenye be nènye Kristotɔa, leke wò ŋutɔ nànɔ agbee le Kristo mɔ dzi be ee, wò agbe magada ɖa le Kristo ƒe mɔ dzi o, nàva ge ɖe subɔsubɔ me o, trɔ subɔsubɔ me o. Yeah, it's your case. Ke ne wòlala ɖe, ɖe amegbetɔ ƒomea mate ŋu ava conclude be efiawo are trying to serve two masters at a time oa? They are not. Ke Kristotɔwo wome zikpuie subɔma, womefi subɔna fia. Kristotɔwo mesubɔna fia. Tɔgbi meɖe mi subɔ Kristotɔwo mu subɔna fia o ke boŋ ma ke bubue woade fia. Wodea bubu wo ŋu. Nenema ke wodea bubu woƒe osɔfowo ŋu. Womesubɔna osɔfowo hã o. Wodea bubu wo ŋu. Mɛ nemea? Nenema ke wodea bubu fiawo hã ŋue ma. Eya tae megblɔe xoxo be, ee, efia ate ŋu anye Kristotɔ, efia ate ŋu anye Moslemi, efia ate ŋu anye trɔ̃subɔla. Eku ɖe ye ŋutɔ ƒe dzena yi ke le esia ŋudɔwɔwɔ ŋu. Nenemae. 0550013423 0550013423 Wezɔ. Hello. Agon. Amen. Adi ma bia be ɔnye be be zikpuia menye gbɔgbɔ nyateƒe gblɔ be gbɔgbɔe nye zikpui ɖewo be ka ne hafi be zikpuia tɔ siama dzi ɖi ne ɔnye be zikpuia tɔ siama ɖe dzi nye be gbɔgbɔ yi ke mu tu Kristo gbɔgbɔ mee wotu hafi zikpuia he tɔ si mama dzi ko ɔnye be wòanye Kristo tɔ. Akpe. Ɖoɖo lee nye be Eye mía tɔgbuiwo xɔe se be gbɔgbɔ ɖe dɔ wɔm, eya ta woyina xalixalitɔwo gbɔ gblɔa be yewoakpɔ ɖa be. Gbɔgbɔ ɖe meka dzi wòtɔ asi hã. Gake le fifi mea, etɔ asi ame dzi megali o elabe tɔtrɔwo va. Wona míenya be ee le míaƒe eʋekɔnyinyiwo ŋua, eyiwo ke nyoa mítsɔ, eyiwo menyo míɖe asi wo ŋu. Nenema wòle ma. Ya ta fifi geti mawo ɖe eka mee yewoama tsia ge le le ƒe ya me alo le ɣeyiɣi ya. Yewoama tsia ge le geti gbãtɔ. Gate evelia, gate etɔ̃lia, ɖoɖo lee nye ma. Aha. Kple susu be e womaga agblɔ be e wotɔ asi ama dzi, zikpui tɔ asi ama dzi ta wova ɖo nane wòava nye edugbanu o. Nenema wòle ma. Akpe. Wezɔ. O ago. Amen. Mɛ kuma nyi bana tɔgbi le afi ma. Mɛ ko exo Mohammed tso Tadzevo. Okay. Mɛ kuma ma bia tɔgbi be ɖe to kuku ɖe ɖe me ne abe ƒome me dawo kple fofoa ƒome srɔ̃ woɖe woɖe ƒome srɔ̃ tso ƒome ƒome ɖeka me signing ɖeka ko sign wole ɖo le possible woate alé nyɔnu ma ƒe via kɔ ɖo gbotae ɖo le possible woagalé ŋutsu ma ƒe vi hã gakɔ ɖo fia hã akpe. Tɔgbi biabia wɔ be tata vie gake aleke na wɔ? Ne amewo ɖe ƒome srɔ̃ woɖe ƒome srɔ̃ ne be woɖe ƒome srɔ̃ míagblɔ be woɖe ƒome srɔ̃ yi ke surname ɖeka surname ɖeka le wo si ema fia be woɖe tɔgatɔɖi srɔ̃ wo fofowo dzɔ ɖe wo nɔewo yome wonye tɔgatɔɖi ya ko hafi surname ɖeka alo ŋkɔ ɖeka nanɔ wo si nenema wòle ma eye ne le nenema ne womete ŋu eh, ŋutsu ma ƒe vi yi ke eh, eh, ƒome nyɔnu ma dzi nea, ese ɖe mɔ be woakɔe aɖo efiae. Gake nyɔnua ƒe vi mete ŋu agbo ta ɖu o. Abe ƒomea me ke ko wòle. Mete ŋu agbo ta ɖu o. Elabe míetsɔ gbota tsɔ srɔ̃nyi me. Mía vi yi ke va dzi vi ɖe ƒome bubu me, fi mae míekɔ akpe. 0550013423 0 0550013423 Nenye be nane me mekɔ na wò oa, ke nàyɔ. Nàdo ago maxɔ ɖe aƒeme na anyi ba ne tɔgbui ko biabia yi le asiwòa, nàbia tɔgbui le klalo aɖo hemewo katã nu na mí. Nɔvi aɖe le afii. Yo, ago. Amen. Mɛɖekuku nye ga le Ebenezer tso afi ƒe agɔ ɖeke. Mɛɖekuku hã dze tɔgbui to kuku ɖe ɖe me be ke asitɔtɔ ame dzi mɔɖu sia kple yi ke zikpui natɔ asi ame dzi ɖe eke ya nyonyo ge tsɔ wu. Le ame nya me kpɔm be asitɔtɔ ame dzi ɖe me eye va wɔm fia be hoʋiʋli va le esia gblẽ me. Ame eve nanɔ zi ɖeka dzi nɔm o. To kuku na tɔgbui na ku ŋuti na míase. Akpe. One, nu yi ke numɔ hem vɛ nye ɖeka mawɔmawɔ. Ame nɔewo gɔme masemase yi ke le ƒomea me. Ye wɔe be ame eve nava nɔ zikpui ɖeka dzi. Menye asitɔtɔ me dzi ye ye hi vi o. Ke boŋ ɖeka mawɔmawɔ, dzrehehe, me nɔewo gɔme masemase ye he nu ma vɛ. Elabe ne gɔmesesea lia, ye ame ya ke da aʋa yi ke nye kalẽtɔ yi ke dzi wo ŋkua ɖom ye nye ziawo doa, ɖewomahia evi edzi via woame ene. Evia woame ene ma, ele be gbãtɔ naɖui. Ele be gbãtɔ ye efia ɖu ge. Ne etso gbãtɔ dzia, eɖo velia dzi. Ne etso velia dzia, eɖo tɔ̃lia dzi. Eɖo nolia, enelia dzi. Ke egatrɔ ve gbãtɔ dzi. Gake afi yi ke dzrewɔwɔ, ame nɔewo gɔmemasemase lea, fi mae amea te ɖewohĩ gbãtɔ koe ɖui eva yi. Ye ame natso enelia atsi kpo be yee fia ɖu ge alo gbãtɔ ma ke ame natso gbãtɔ ma ke me be eyee fia ɖu ge. Menye asitɔtɔ me dzie hivi o. Menye asitɔtɔ me dzie hivi o. Eye e, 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 zikpuia, wobe zikpuia tɔ shi ame dzia, megblɔ eƒe nugblẽƒewo. Elabe hafi woaɖo kplɔla wòahanye fia, ele be woakpɔ agbenɔnɔ yi ke le amea me. Ya ta míaƒe Chieftaincy Act yi ke wo review two, 2020, 2008, 28 a, egblɔ be ele be amea naxɔ ƒe wuienyi hafi woaɖui. Ele be amea naxɔ ƒe wuienyi ke gaƒoƒo ma ma wokpɔ ame yi ƒomevi o nye wo ɖoɖo ge. Ekpɔe ke menye be eye wobe zikpuia tɔ si amea dzi ta eye alo efu ya le dɔmea zikpuia tɔ si dzi be efu ma wodzi ge wònye ŋutsu ne wodzi nye ŋutsua ye zikpuia dzi nɔ ge. Wodzi mema taflatse wodzi taflatse kafla zigbɔziadrɔ wòva zu bafa. Wodzi ame ma wòva zu bafa. Efia ɖuga. Sɔlime le ŋu. Leko wodzi ame ma le eƒe tsitsime wògbɔna vie kɔa ezu ame dzagla, ezu fiafitɔ. Efia efia mawu dzogolo. Mema ɖe vɔ wobe yadze zikpuia tɔ sie woɖo ga. Fiafiafi. Fiafi fiafiafia woɖo ga. Mema wobe zikpuia tɔ sie dzi ye ma va ezu ami rɔba. Ema. Amewo tso me mɔ dzi egaxɔ mɔwo si. Mema ɖe edze be wòanye fia. Wohanɔ tɔgbia yɔ ne. Wohanɔ tɔgbia yɔ me hanɔ amewo ava trɔ tso wobe tɔgbie ma tɔgbie ma ko vɔ ebe wɔ mema yi ke gblɔ be tɔgbie ma wɔ gbe ŋu tso. Wowu ege godogodo. Ɖe wòle be wòanɔ nenema. Evɔ ne ele nenema ye mema ye wòwu ame ma eƒe asi ƒo ʋu megate ŋu gege ɖe zikpui xɔ me o. Eƒe asi ƒo ʋu megate ŋu gege ɖe zikpui xɔ me o. Yes. Nenema wòle ma. Nu ma tae wobe ao fifia ɖe. Ada wogblɔ be e le ƒomea ma ƒome dzidzime ya ye fia ɖu ge. Dzidzime ya ne dzi ame etɔ̃ woatsi ame le wo ame etɔ̃ ma dome. That's by what? Election alo selection. Ao getia ŋu wòɖoa wobe getia miawo dzi wòɖo mi dzi ame ne mi woatɔ si ame dzi be e me wokɔ ɖo zikpuitɔ yi ke nye the overall controller, the kingmaker kple eƒe ablametsiwo wokpɔe de dzi be ee mea dzi wotɔ sia edze eƒe agbenɔnɔ dze eƒe nuwɔna dze etufafa le me nenema wòle ma ta menye asitɔtɔ me dzia ye va wɔm be zikpuia ame wova zikpuia ʋlim o menye ye o ke boŋ míato mía nɔewo gɔme masemase edzrehehe maɖui nye hã maɖui gbɔ nye hã maɖui evɔ kokoko emia dzi ɖo ge gake be ya ɖui ya ɖui atɔ akpa sese atso gakpɔkpɔ be kokoko yewo dzi ɖo ema gblɔ mi la eva ƒle fia ŋuwo kɔ ɖi wo elabe gali numa ya gblɔ mi le be menye dedietɔ emenye asitɔtɔ me dzi ehem vi o menye ma ɖeke tɔ si me ma dzi o ɖe mema yi ke ga le esi wòva ƒle fia ŋuwo be ne wokɔ yi ɖo fia alo wò ko ga kɔ ƒle ameawoe be ne woɖuia menye ɖe wotɔ wome etɔ si dzi o ɖe ye ŋutɔ tɔ si eɖokui dzie aha nenema wòle ma akpe. 0550013423 wezɔ. Ago. Amen. Sista kiri me ɖe do gbe. Míexɔe. Meto dziwo menyi ba tɔgbi ŋdi ya. Ko ho nɔ gblɔm be teki ne nɔ gbe ɖeka na ʋu ɖe ŋu. Medzi be ma ɖo ŋku na dzi ne tɔgbi ke fia be menye yi wòda ɖi gbɔ hã ewɔm be efia va gbɔ su ɖe xexea ƒe akpa. Eke fia be egblɔ nyi sɔ be me sia me va alɔgbo dem. Va abɔ gbogbo dem. Evɔ ʋɔdusiwo na mi na be sogbo. Ya mama aɖeke kpɔ ge wòdi o. Ne edi ase aƒo. Ta wònye be fiawo sie ŋusẽ le ɖi. Mewɔ fia wò se aɖe be fine ele eme be woɖe asi dzi ŋeŋ ne ne mi alo ne wo. Ta alɔgbo kple abɔgbo ɖi ne anyo ɖe mɔ wò se aɖe akɔ ku ɖe ŋuti o hã. Akpe. Akpe. Ɛɛ nenye be kɔba le asi o ye nèkpɔ sogbo nèkpɔ sogbo yi ke vodusiwo dena ekɔ wòdzro o nèkpɔ be edze nɛa eƒle ga de ame aɖeke menya ɖeke bia ge o. Va de asi ne ye yi ke woye ʋe ŋu wɔm eye nèdo sogbo ma va ge ɖe ameawo dome wobia wo ge ekpɔ ka mee nèdze ye ʋea le wobia wo ge. Nenemae wòle be ee enu ya efia ƒe abɔgbo kple tɔtɔewoa ele asia me. Ele asia me meyɔ si gale wo ƒlem. Mía fia ɖewo kura gɔ̃ ɖeka ŋutɔŋutɔ ame le mía si. Gake ame aɖewo gale wo si wo kɔba meli o ta. Ame aɖewo kura wodi kaka woƒe agbɔ abɔ bu. Evɔ menye fia wonyo. Efia ɖuɖu wodzro. Menye fia wonyo. Enya ɖeke meli ne wobia go. Va de asi yi ke efia ŋuɔ yi ɖo ye nene ƒe mema do ŋu ma va ge ɖe fia nuwɔƒea ye wogbe bia ge be ehe efia kae nènye? Ezika dzie nèɖu fia le? Me kae ɖo? Ye ka ye woɖo? Etsi mo kanaizi no kpɔ te. Fi ma fi nànya ge be ɖe ee kɔba hã eƒle aku de axɔ me na ame. Nenema wòle ma. Ya ta ne megblɔ fifi le efia be ee ese efiawo esewo ge be ee ame aɖeke mekpɔ mɔ ade abɔgbo o, ame aɖeke mekpɔ mɔ ado awo me yiwo ke be yewoadi ko ne wodi. Gake ne fia ŋua yi ɖo ye nèdi ve fia ŋua ƒe kɔ efia yi nènya eɖe gato. Ema aɖia to. Atsɔɖoɖo ame sia ame dzrom. Ya neme. 0550013423. Nɔvi aɖe le afi. Hello. Eɖukɔ ne wɔna ya katã. Eɖukɔ ne wɔna kraa. Ne gbugbɔ nɔ yɔ. Eɖukɔ ne wɔna. Nɔvi aɖe le afi. Hello. Ago. Nɔvi aɖe le afi. Wezɔ. Yo, me, medɔ go Galvinize gatrɔ gbɔ ke. Akpe. Meɖe ma bia be, ye be tɔgbi be Kristotɔ ate ŋu aɖu fia. Vɔ menya amewo wɔna ezi ŋu alo nu wɔnɔ megblɔna megbe wo zi ŋu ege. Ke nu zã manye Kristotɔ ɖe, no zi ŋua wɔn ɖe anyi nɔ gakpo teƒea. Alo nu me no gbedoɖa ɖe le zia gbɔ ɖe ego mekpɔ ge le eme. Akpe. Tɔgbi wɔna be fo nya tsi megbe le radio ale le me. Eye ne menyo ne se ŋuɖoɖo ya xoxoxo. Tsi megbe le radio ale le me. Ɛm. Medzi be mana mi katã mianya be ee efia yi ke woɖoa it's a ceremonial head. Me yi ke wɔ kɔnu ne zia ye nye zikpuitɔ. Me yi wɔ gbedoɖa ne zia ye nye zikpuitɔ. Ne zikpuitɔ meli o woɖo aɖeŋua wòwɔa dɔ ma. Efia mena ɖuɖu zikpui o. Nenema wòle ma. Ya ta ao nenye be Kristotɔwo ɖe womeyia convention a womeva wɔ gbedoɖa ee nu yiwo amewo mana azikpeli amewo ma dzeŋkple amewo mana yakɛyɛkɛ amewo mana nu vovovowo woma tsi nu ma ko amewo le afi ma hã yes nu ma ko amewo le afi ma ya tae míegblɔ nɛ zi geɖe ta gbe ɖe edzi be ee zikpuia menye nu be elãe tso go la woatui ɖe zikpuia dzi o ne wotui ɖe zikpuia dzi kɔ wode gbɔgbɔ ɖe zikpuia me lãʋu ma ŋusẽ aɖe le lãʋu ma me gbɔgbɔ ɖe le lãʋu ma me ege egegege ɖe zikpuia me ɖeko le abe fifi le fia abe atsi li ye etsɔ mieva tso koklo tso na atsi ma etsɔ evɔ atsia le atsitre ŋu ɖo etsitsi mieva tso koklo tso nɛ ata avɔ nɛ atsi ma miegbɔna klodze ga subɔe elabe gbɔgbɔ yiwo elã yiwo ke tso miele ƒe gbɔgbɔ ege ɖe atsi ma me ezu trɔ mie subɔsubɔ ge ya ta miewɔ sedede ma be ee ma ɖeke mekpɔ mɔ atso lã ɖe zikpuia dzi o nenema wòle ma. 0550013423 0550013423 nɔvi aɖe le afi. Ago. Ame. Anyigba na tɔ kple ŋutia. Mawu dziƒoʋĩtɔ nye gbɔgbɔ neɖiɖi ɖe tɔgbui dzi kple teƒea katã dzi le Yesu ŋkɔ me. Amen. Nye biabia ele Yesaya ƒe agbalẽ me. Eta blaene-vɔ-ene kpukpui wuiasieke. Gake hafi makpɔ biabia ma gbɔ, kpukpui ade gblɔ be, Ale Yehowa, Israel ƒe Fia kple Ɖela Yehowa, Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la gbɔe nye esi, Nyee nye gbãtɔ kple mlɔetɔ. Mawu bubu aɖeke mekpe ɖe ŋunye o. Kpukpui adeliae ma. Kpukpui wuiasiekea megakplɔ ɖo egblɔ afi ma be, Kɔma ɖeke ɖeke mele amegbetɔwo dome agblɔ enunya le tagbɔ nɛ o gblɔ be, ɖo le be yeagagbugbɔ zikpui gudugudu kokoko hã. Elabe asi yewotsɔ wò zikpui le. Nyemegblɔ be nyemegblɔ be wowu lã ni. Biblia gblɔ be ati yewotsɔ wò zikpui le. Wògahiã be amegbetɔ nagasubɔ zikpuia godogodoa. Nyegbe tɔgbi Mawu ne yra wò do ŋusẽ wò. Meɖe kuku, míagase quotation ake hafi nàdzo Esaya ƒe agbalẽ neni? Ta blaene-vɔ-ene. 44. Mexlẽ kpukpui ade kple zikpui wuiasiekɛ mee me biabia kpɔm mele. Ta Isaiah blaene-vɔ-ene. 44 verse 6 I read it verse 19 ye nye biabia mebia. Ok, akpe. Mawu be nunya mele tagbɔ na amegbetɔ ɖeke le wo dome. Ne wògblɔ na eɖokui be ɖe asi yi do dzo eto kala mía dzi eɖe bɔbolo dzi ɖe agasubɔ mamlɛa de ta agu nɛa? Akpe. Ya, akpe. Akpe. Ɛɛ, ekpɔe, eyawo nye nu yiwo ŋu wòle be míanɔ ŋku lém ɖo elabe ame geɖe naza le wo si. Naza le susu me na ame geɖe. Ɛɛ, ne míeyi sɔlimea, nu ka míewɔna? Míeƒoa ʋu. Ne menye sɔlime o hã, mía ŋutɔ míetsɔa ʋu ƒona. Mía ŋutɔ míewɔa saɖaka, ewua lã, eɖaa nu mana na amewo. Mele eme nenema? Ke ɖo fia be meme wo ke mie nu mamam na míwo subɔ ma? Kpao, míwo subɔm o. Subɔsubɔ eli have. Subɔsubɔ li. Subɔsubɔ eli. Nenye be nèyi tsɔtsi ye nèva dze kloa, subɔsubɔ elabe ne dze kloa eta dem agu, subɔsubɔ ema. Nenema kee ne èyi zikpuixɔ me ye nèva dze klo ede ta agua, esubɔsubɔ wɔm. Ya ta megblɔe be ee, Kristotɔ ate ŋu aɖu fia alo efia ate ŋu anye Kristotɔ. Nenye be wòle nenema wò fia nènye Kristotɔa, ema fia kɔtɔe be megblɔe xoxo be ele be wò agbenɔnɔ naɖi Kristotɔ. Elabe Biblia na míenya be Mawu ʋe ŋue yenye, eya ta mègaɖo mawu bubu aɖeke kpe ɖe ye ŋu o. Nenye be nèvae subɔsubɔ ma wɔm, eta dem agu, subɔsubɔ ma wɔm koa, esubɔ aƒetɔ eve subɔm. Aƒetɔ eve subɔm. Ta wɔ gbenɔnɔ mate ŋu aɖi Kristotɔ o. Nenema wòle ma. Eya ta ele be míanya the role, wɔƒe yiwo ke wòle be míawɔ abe fiawo ene le míaƒe subɔsubɔ ŋu. Akpe. 0550013423 0550013423 Nɔvi aɖe le afi. Ago. Amen. Lepɔti ba le tɔgbi. Sotɔ ma wole yɔ le studio la. Amen. Ɛɛ gblẽku kpɔƒo tso gli dzi. Christopher Agbalẽ ye ya. Akpe ɛɛ nye hã le gbɔnyea mekpɔnɛ be tafla míaƒe fia akpa gãtɔwo mote yina sɔleme o. Ta nye mekpɔnɛ be ke ɖewo nɔ zikpuia subɔ zikpuia ɖo le abe ʋudzui ene ta moda sɔleme o hã. Ta ne ame aɖe gblɔ ne ame aɖe gblɔ be fiawo yewo kpɔna fiawo le tsitsi me gblɔ be wo me mo ke mote nye Kristotɔ ŋutɔŋutɔ. Egbea fi mele nu gɔme se le tɔgbi gbɔ gake enusɔsrɔ̃ gali tɔgbi la gafia mí esi nye hã va xɔe de me be dze mu nɔ subɔm o vava. Amefo. Eh, Kristo subɔsubɔa sɔlimedede mee wòle alo edzimee? Gblẽku, gbegblɔgblɔ me ɖe. Ao, biabia mebia wo la, nyemebe wò nya me mekɔ nam o. Mebiam be ɖe. Ao ɖe. Gblẽku biabia ɖe wa. Mebiam be. Ee. Egblɔ nya ɖe wò ŋutɔ wò submission amee mekɔ nya le biam be efiawo me sɔlime dem o. Viɖe ke le sɔlime dedea me. Menɔ sɔlemexɔ me mekpɔ No na o. problem, no problem. Mese Mhm. akpa me eme biam be ɖe Kristo Eye wònya ɖo ko- subɔsubɔa ese nye biabia. Edzime menyae. Edzime menyae. A edzime ƒe nyae. Ee. Ate ŋu axɔe ade eme kplim be ame aɖe ate ŋu fifi memli ɖe azã me gake kɔsiɖagbe atsi le gado awu ɣi ayi tsɔtsia. Ele be nenema. Akpe. Ya gɔ he ŋgɔgbe nɔ ge. Ya gɔ he ŋgɔgbe nɔ ge. Ega dzɔ ge ga sɔgbɔ ega yo efia gbe o yi ga yo kpɔ. Aɖe ŋuta. Ya ya ɖe ŋuta ɖe ge. Ta ne ya meli o kɔ gbe agba tsɔtsia me vi go. Nenema wònɔ na ema. Wɔwo me mawo wɔ nugblẽga mawo boŋua wɔwoe kpɔ enɔ ŋgɔgbe ne ha. Ya ta Kristotɔ nyenya edzime wole. That's the faith. Dzime wole. Ekpɔe. Ta ne be efiawo me sɔlime yim o, ema mefia be nu yi o. Eye megblɔe xoxo be efia te ŋu anye trɔ̃subɔla. Efia te ŋu anye Kristotɔ. Eye efia te ŋu anye ŋka Moslemi. Nenema wòle ma. Akpe. 0550013423 nɔvi aɖe le afii. Nɔvi ke. Dɔgo. Ame. Ɖevi le su kpɔku ve. Okay. Ame ɖe ku tɔgbi ya fia me la teƒe to na mi. Ke va ko kɔ tɔgbi ƒe ya fia ku ɖe ale yi ke fi ate ŋu anye Kristotɔ ŋua ele me nyateƒe. Elabe nu geɖe ku ɖe xɔse ŋu ƒe subɔsubɔ ŋu. Ene me tɔgbi gbɔgblɔ be ate ŋu anye Kristotɔ nyateƒe nya elabe xɔse nye nua katã. Ene wotsã wonye Kristotɔ alo wonye sɔfoa, ye ŋutɔ ele de dzesi be leke Kristo ƒe agbenɔnɔ le hafi wòle le zia dzi. Le so ema tɔgbi ɖe menye ame aɖe ŋɔŋlɔwo ge le zikpuia me. Ŋɔŋlɔlawo li koŋ. Ate ŋu akpɔ be wòbia faa ɖe adze ma anyi la alo nye pastor. Ke biabia ɖeka ko be yi me kɔkɔ ne menye be ne míelé ŋku ɖi le míawo ŋɔlia, míakpɔ be wobe zia ame dzi. Gake nyemekpɔ be zia le asitɔ ƒe ame dzi ya. Eva tɔ sia ame dzɔ trɔ zu. Ele be gbɔgbɔ ya nye zia. Nya nukpɔwɔla wònye. Ame ate ŋu atɔ asi nu dome dzia, wòate ŋu atɔ zɔ hã no ƒe o. Ame zia ŋutɔ meto nyateƒe ne be mee tɔ asi amea dzi. Akpe na mi. Fonye ɖɔɖɔɖo gbogbo aɖe li wòdze be na eme nakɔ na wò. Hafi manɔ tɔgbui gbɔa, medze nunyanya nye ŋutɔ nye ŋku kpɔe geɖe be ame aɖewo kura zia tɔsiwo dzi wolé wo ɖo fia vɔ ko woƒe mo mekɔkɔm o. Ame aɖewo li Yes. and wo tsitsim gake enua mete wɔ do le mo na wo o. And afi aɖewo ne èlé ŋku ɖi ayi wònye be memae dzi ezia tɔsi hafi wòva zu nenem me ta mote ŋu agaɖo ame bubu aɖeke ɖe eteƒe o. They are waiting for the person to die hafi woaɖo ame bubu. Mawɔ abe ezia tɔsi dzi ayi wònye yewo mo mekɔkɔm o ta woli da ɖe akpa ɖe aɖo ame bubu yi ke wonya nyuie be zia melɔlɔ̃ ge o be ame bubu aɖeke nenɔ ye dzi o. Ta nya ya fua gblɔ fia be zia ŋutɔ meto nyateƒe ne eɖokui oa, taflatse meɖe kuku. Ezi meka ɖe edzi be zia ele aƒe ɖe sia ɖe me kloe. Ta meɖe kuku nawɔ ɖɔɖɔɖo elabe nya ɖewo ɖeko míegblɔnɛ ko. Eme tso ŋu ate ado go ava nye nu bubu na mí ta meɖe kuku ne àte ŋu ayɔ ado taflatse ɖe afi ma ta adzɔ dzi na menye nyee nèdom na o, menye nyaselawo nèdom na o, menye tɔgbui nèdom na o gake ezi ya nèyɔa ye nèdom na. Míase egɔme nenema elabe edzɔna ye ta wòdzɔ. Nanewo lia they just happen ɖeko le abe ame aɖe nayi ɖe pastorical school ʋuu ado go eye wonya ɖoe osɔfo ko evɔ gbo eƒe mo meva kɔkɔm o. Ne ɖe mi gbɔgblɔ be efia be Mawu meto nyateƒe na eɖokui oa? No, we can't say that. Tɔgbi mele gbɔ. Akpe, akpe, meda akpe. Eɖo nya ŋu ho. Meɖo nya ŋu ho. Ta ne megabubu kɔ kpe be fia, ɖeko yi ge te. Elabe, eh, nenye be mi gbɔgblɔm be zikpuia meto nyateƒe o. Ke enyae wo gbɔgblɔm ne mi be ee gbɔgbɔ le gbɔgbɔe dɔ wɔma, ke nye nyateƒe. Ke nye nyateƒe. Vɔ mía ame aɖewo míekpɔ be menye nyateƒe o. Eye nenye be mia ŋutɔ mia ame yiwo ke nɔ anyi mietso zikpuia kɔ wò etrɔe subɔsubɔ abe le eme ene kpɔɖeŋu ene be ee ame aɖewo lia eye woko ati o alo kpe ne ko kpe da ɖi fia ye ne la tsom ɖe kpe ma dzia ekpe ma yi ke le afi ma gbɔgbɔ gegege ɖe kpe ma me anɔ dɔ wɔm ada anɔ nu gblẽm loo alo anɔ nu nyom meke hive ekpe ko nye le eɖokui si woawɔe hive meɖo ŋku edzi be míenɔ secondary school le 1974 75 mo míenɔ secondary school-a ɖekadze aɖe nɔ mía dome ne míeyi danyi mea ye míeva le tsi le danyi ma ekpe yiwo ke le danyi ma efɔnɛ va kɔna ɖe aƒeme ne fo kpe ma va kɔ ɖe aƒemea ekɔ aɖu tso aƒeme ava kɔ ɖe ekpe ma dzi ato dzoe ke edze ʋuƒoƒo gɔme aha aɖe ena nu ke va zu eva zu hunɔ ekpɔe elabe eƒe wɔna emia asi wɔna ma be wòage ɖe subɔsubɔ ma me ta eva zu hunɔ nenema wòle ma ta ne be mia ŋutɔ mieko zikpuia kɔ wò etrɔ subɔsubɔ ma ye mia me yiwo ke subɔ ma mia gbɔ wòle nenemae be ee president ne president wo zikpui ma li fia ye amewo nɔ dzi ne ame ma megava li amewo bu ga dzi nɔ ge mewo bu ga gbɔna dzi nɔ ge nenema wòle ma eye tsikplɔ le wo si nenema ke nenye be zikpui ma li fia ko wolã tsom ne zikpui ma kɔ zikpui ma azu trɔ wo subɔsubɔ ge nenema wòle ma. Wezɔ. Ago. Amen. Menyi banetɔvi. Meɖe ŋu nye ŋkɔe nye amenuveve Adonu. Okay. Menu ƒom tso tadze dala me. Okay. Meɖe kuku ɖe. Aƒetɔ ale yɔ mi bie babia ɖe aƒetɔ. Mi bie be Kristo subɔsubɔ ɖe tsɔtsi dede mɔ le loo alo dzi mɔ le hã. Ko mi na wònya be tsɔtsi dedea eva ɖo ŋu be ele dzi me. Ko nye hã nye susue nye be tsɔtsi dedea ele dzi me kple Kristo subɔsubɔa ele dzi me kple tsɔtsi dede me. Okay. Kple susu be le kpɔɖeŋu me ne mi be Kristo subɔsubɔ le dzi me ɖeɖe koa nenye be le kpɔɖeŋu taflatse fia enye ŋutsu loo alo nyɔnu ye ko nedoa enu eɖa ma ɖokuiwò ye duwo katã le wama me kpɔm le kpɔɖeŋu me taflatse egbe nye vi ŋutsuviwo woƒe godiwo le woƒe meƒiwo tsɔ le yim taflatse nye nyɔnuvi aɖewo hã wobe amawoe nyɔnuwo ƒe ama katã dzedzem le nu yiwo do me ye ko ame mawo gbɔgblɔm be Kristo subɔsubɔa dzime ɖeɖe ko le ta eye eƒe dzime kɔ koa nu sia nu dze ye ŋua yeate ŋu awɔe mebui be mede o eta nekola be nenye be Kristo eŋuti kɔ le dzime hã ele be nàde tsɔtsi hã akpe ɖe eŋu ele be Kristo ŋutɔ va hã ede tsɔtsi Kristo ŋutɔ va hã abe Mawu ene hã ena wode tsi ta nɛ. Eta mebui be Kristo subɔsubɔa menye dzime ɖeɖe ko wòle o, ke ame nade tsɔtsi hã akpe ɖe eŋu. Nenye be mele nenema oa, ke fie tsɔtsi hawo katã le xexeme, ke fie mehiã o. Ele be tsɔtsi dedea enye ƒuƒoƒe alo sɔɖoƒe aɖe yi míava srɔ̃ nu tso Kristo ŋuti. Eta mebui be tsɔtsidede hã hiã akpe ɖe xɔse ɖe míaƒe dzi me. Mítsɔ xɔ Kristo ŋuti nye susue nye ya. Akpe. Akpe. Míeda akpe. Edzagbagba. Nu ye lie nye be gbã ne míebe Kristotɔ nyenye dzime wòlea, ele be míase gɔme. Menye ame sia ame yi ke gbɔgblɔm be ame sia ame yi ke agblɔm be Aƒetɔ, Aƒetɔ le ye akpɔ mɔ yi dziƒofiaɖuƒea me o. Ame aɖewo lia, eye wòyi tsɔtsixɔ mea, ef, kelele le wo kple nɔvia dome. Eye wònye kɔ kpo nɔvia, ye wodze fla. Mema Kristotɔe nye ma. Agbenɔnɔ ma aɖi Kristo ƒe agbenɔnɔa? Evɔ ɣeaɖewoɣi lia, míedzina ha ɖo míedena asi asi ƒome ne mía nɔewo. E, Kristotɔ, taflatse, e, e, biabia ye he nui akɔ vɛ. Kristo ƒe nyɔnu ye ma va ƒo fu va ɖe fua. Vɔ ye nye e, kɔristawo ƒe leader. Ye ŋgɔgbe nɔ ge anɔ ha dzim. Vɔ eva wu ame va le ŋgɔgbe ha dzim. Ye va Ye ma ɖe ya ɖi. Ekpɔe, nua koe nye be ɖe míegana be ɖe atikpo nanɔ ŋku dzi ne míanɔ ame tɔ fefi ɖem o. Ye ma ɖee ma, ya wobe eɖe srɔ̃ ame eve ta wohi ɖe megbe. Ame yi ke ɖe srɔ̃ ame eve kɔ da eɖokui gbɔ he wo dzi kpɔm ɖe dedienɔnɔ ŋu kple ame aɖe yi ke fu ɖem ŋdi ŋdɔ, ame aɖe yi ke ahasi wɔm ŋdi ŋdɔ tsatsame ŋutsuwo dzi, ekea ele vevie wu. Egbea dzi míeva gbea, ɖe medzi be wòanɔ kpuie ko. Mete kpuie nɔ go. Tɔgbe ya mete kpuie nɔ go. Eya ta ele be míaɖɔ ŋu ɖo. Kristotɔ nyenye ɖi dzime wole. Menye be sɔlimededea yi sɔlimededea ee enyo. Mm. Gake taflatse ku habɔbɔe. Ne mekuwo ɖim, ne mededem kɔ, ne mekuwo nya ɖi ge. Nenemae. Maɖe le aƒe me. Ke me yiwo ke nye bafa, womete sɔli o, medem ɖi, womenye Kristotɔwo wonya. Ye mete gbe, megbe tem ɖe edzi be menye tsidede ta ye nye Kristotɔ nyenye o. Ke boŋua, tɔtrɔ le nugbegblẽwɔwɔwo yome anɔ dzɔdzɔenyenye dzia ye nye Kristotɔ nyenye. Nenema wòle ma. That's why we have repentance. Repentance is a daily work. Mete tsi ɖe ta ko be ye trɔ dzime o. Metrɔ dzime o. Woawoe de tsi ta va amewo ta di gbem. Le Biblia ɖe asi. Le Biblia ɖe asi tso tsɔtsi gbɔ gbɔna va ge ɖe amewo gble me blifli. Ah. Mi mi kpɔ nyuie. Mm. Like, eh, eh, hmm. Ta ee le kpɔɖeŋu me fifi le fia Nenye be ee eku habɔbɔ ɖe li ye me eʋua ƒu ƒe dem o, ne ku wome ʋua ƒu ge no. Wome ʋua ƒu ge no o, elabe me kua teƒe dem o. Ta wome eʋua ƒu ge no. Nenema ke ne me tsɔtsi dem o, ne kua wome tsɔtsi tɔwo me gbɔna o. Wome gbɔna tsɔtsi awɔ ge no elabe me dedem o. Gake nui nenye ɖe wɔ wò dzi me wòle. Ya ta ele be wò agbenɔnɔ le wò wò mɔzɔzɔ katã hafi ame nafia asi eyome be Kristotɔe ma yina enye ŋusese. Gake wobe ee, amewo notɔ asi akɔ, ame aɖewo asitɔ gakɔ zi alafa ɖeka hafi minti ɖeka nava yi be Kristotɔe nye, vɔ alakpae. Yi ta Musa times a, edze be míanɔ ŋku lém nenye be be nye Kristotɔa, wò agbenɔnɔe ɖe ga afia. Ii, wò agbenɔnɔ neɖi Kristotɔ. Imagine be ame aɖe na be nye osɔfo esrɔ̃ le asiwò gake ewòe magakplɔ hameviwo ɖo. He wo pi pɔmpim. Helé Biblia ɖe asi. Ekɔ Biblia da ɖe eda ɖe eda ɖe abatsia tame. Ne He ŋuwo pɔmpim, he ŋuwo pɔmpim. Ne kɔsiɖagbe ɖo koe dzo yi tsɔtsi. Megaha yi kura o. On a more serious note, Kristotɔnyenyea, edzia mele vevie. Ele vevie. Menye kɔsiɖagbe ƒe tsɔtsi yiyia koe wòanye o. We, we, we have a lot of homeworks to do. Maɖe tsɔtsi ma yim ɖi. E nyɔnuvi, ŋutsuvi aɖe tsɔtsi ma yim. Nyɔnuvi aɖe kpɔm wòle le tsɛtsia me. Ya ta wòyim. Yagblẽ domi. Yagblẽ dome. Nyɔnuvi aɖe hã li ɖe. Ŋutsuvi aɖe kpɔm ma, ya ta ɣesiaɣi ele tsɔtsi mɔ dzi. Ne gbe yi gbe ŋutsua, ŋutsu ma zɔ mɔ megali o, mekpɔ ge le tsɔtsixɔ me o. Yi oxygen adzo. Nɔvi aɖe le afi. Ago. Ame. Meɖe ku me yɔyɔm tso Accra. Nye ŋkɔ nye William. Okay. Meɖe ku me be mabia tɔgbi be eh, efia ɖoɖo ɖe ahlɔwoe ɖoa fia loo alo ame ɖe ame ɖeka ŋutɔ ko atso ko afɔs a ayɔ polisi kpovitɔ kple sodza be no va do ŋuti ne woaɖo ye fia. Ye nenye be o force woɖo kpɔ ɖo fia. Ye zikpui ye dzi wòle be wòanɔ anyi ɖo. Ye mekpɔ zikpui nɔ anyi ɖe dzi o ɖe efia wònye hã. Akpe. Akpe. Gbã, maɖo wò biabia ŋu ale. Ne enye fia, menye fia le ɖokuiwò si o. Ƒomee ɖo ge fiae. Ehlɔ̃e ɖo ge fiae. Ƒomea kple hlɔ̃ katã ƒuƒo ge hafi aɖo wò fiae. Hafi woaɖo Samuel, woaɖo e, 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 Saul le Samuel ƒe agbalẽ evelia mea, eye Israelviwo ɖewo lɔ̃ be ee yewohiã ne fia, yewohiã kplɔla, ame aɖe yi ke anɔ ŋgɔ ne yewo. Yewo na wo Saul. Yewo kplɔ Saul yi gbedzi va wokɔ ŋu ne Saul le gbedzi hafi kplɔ va aƒee. Abe le yi ke fifia le fiaɖoɖo ma hã, wokplɔ amewo yi agbea dzi akplɔ va aƒea. Nenema wònɔ ema. Nenema wòle. Ta gbedzi wova anɔ anyi te Saul le. Nenema wòle ma. Ya ta ame ɖeka aɖeke mate ŋu atso atso eƒe gakpɔkpɔ ne eɖu fia. Menya amewo dzi ne fia ɖu ge ɖo. Amewo dzi ne fia ɖu ge ɖoe. Ne nenema ee ya ta fiawo va bɔ ɖo. Ee ya ta fiawo bɔ. Woana kpɔ gako na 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 adzi amewo adzi polisiwo akpe ɖe ɖokuiwo ŋkɔ. Woanɔ nuwo dzɔm. Ame ɖeka ame eve woakplɔ wo va ɖo wo ko ɖagbɔ va nɔ anyi. Ee gake ɖe ne le nenema ɖe fi ke wò dɔwɔƒe dzedze ge le? Enye fia le wò xɔ me. Menye fia le du dzi o. Menye fia le amewo dzi o. Viɖe lee nye ka? Nenema wòle ma. Ta ame ɖeka aɖeke mate ŋu anɔ anyi ko atso ɖokui aɖo fiae o. Ke ƒome alo hlɔ̃ woawoe ƒuƒo ge hafi aɖo amea fiae hafi wòate ŋu akpɔ gome. Nenemae. Me kuku ɖem ne míaƒe nyaselawo be akpa ya me nekɔ na mí nyuie be eh, tɔgbui me nu ya fia me ŋdi ya be tsɔtsi dede menyo o. Kpao. Meɖe kuku nu ya me nekɔ na mí. Tɔgbui me nu fiam be tɔ tsɔtsi dede menyo o. Gake eŋue nye yi be nàkpɔ gbɔ be ye tsɔtsia de mea, yewo gbenɔnɔ kple yewo dzime ɖe sɔ kple tsɔtsia de me la nèle alo you are just wasting your time. Imagine ame aɖewo modona nu yibɔ o, modona nu colored ale ke o, wo like na white. Imagine be nève fia ame aɖe ƒe nu ewɔ hasi, eɖi tsa wo ʋu, kɔsiɖagbe ko nèdo awu ɣi, efia be wò agbenɔnɔ mesɔ kple awu ɣi ya nèdo o. Meka ɖe edzi be nu ya meɖe ŋutɔgbi le ya me nakɔ na mí. Tɔgbui megbɔgblɔm be megayi ɖe tsɔtsi o to kukuɖeɖe me. Nɔvi aɖe le afii, woe zɔ. Hafi míaxɔ me nɔvi ma ɖe. Okay. Nu yi ke lie nye be ɖe. Wobe ele be nàwɔ ŋutsitsidɔ. Ŋutsitsidɔ ma wɔwɔa, ɖoɖo tɔxɛ le eŋu. Menye be nànɔ ablɔ dzi koa, anɔ fu wɔm o. Ŋutilã be meŋudɔ, me, me ŋutsitsidɔ, nye me ŋu ɖu go. Nye me wɔ, evɔ ne hele ablɔ dzi up and down zɔ. Eh? Ewɔe ma be ŋutsitsidɔ me le asime ŋu dzram. Wɔe ma be ŋutsitsidɔ me va le ƒuƒoƒe. Ele teƒe vovovowo yiwo ke nèka dom kple ame vovovowo. Ŋutsitsidɔ ma. Ya ŋuti la, wò ŋutɔ wò ŋuti lae nèfu wɔmee. Elabe ɖoɖo tɔxɛ le ŋutsitsidɔ ŋu. Nenema wòle ma. Nenema nye Kristo ƒe agbenɔnɔ hɛ ma. Ele be ne le Kristo mea, ele be wò agbenɔnɔ naɖi Kristo tɔ. Ele be wò agbenɔnɔ naɖi Kristo tɔ. Yes. E, nane yi ke nɔ fu ɖem ne mie nye be, ee, wobe nye Kristotɔ menye, eya ta memahu su ŋu nye mete ge ɖe ŋu o. Maɖewoa, wogbe wo dzilawo ɖe susu ma ta. Yeah. Mema bokɔ ko wònye, mema hunɔ ko wònye hafi dziwò, dziwò kpɔ kekekekekekekeke. Ena nède suku wòkɔ bokɔ ga, hunɔ ga, kɔ kpɔ dziwòe le suku ʋu nède university do gbɔ ɖe be hunɔ nye ta ya yemedzi kpɔ go. Fiƒoda le yowòme. Eƒe huɖeɖe ɖe sia ɖe ele yowòme. Elabe hunɔ ga me wòkɔ kpɔ dziwòe. Nyemegblɔ be ne le nenema koa, na wò ŋka nàva subɔ nu yi subɔm wole o. Ao. Eyi wò ya nèkpɔe be ee, kekeli aɖe li, yekpɔ kekelie koa, woha kplɔe ɖo. Gake ma kekelia nèkpɔ mawɔe be nàtasi dziwòla be ee, hunɔe. Ta yeme ekɔ nye gakpo gbɔ yeme gbɔ kpɔ go. Ya elo fiƒode. Elo fiƒode. Nenema wòle ma. 0550013423 maxɔ nɔvi wɔme etɔ̃ ko ke metu kaƒo gbɔ 0550013423 wezɔ. Ago. Amen. Meɖe kuku menyi ba ɖe. Meɖe kuku medi be mabia be Kristotɔ geɖe gbɔgblɔ be míele Kristo me menya be nàyi ɖe eŋu ƒuƒu o. Míaƒe de gbadza kple nuwo ne ƒo o. Ke efia be eɖu kɔme Kristo wo maganye Kristotɔ adodoe o. Medi be tɔgbui nafia nane tso eŋuti. Hã akpe. Ema nye alakpa kɔkɔe. Enya la fifi le efia ne kpɔ Kristo ha geɖewoa, yeƒe hawoe wotrɔ edzidzim. Yeƒe hawo, eda hawo, kadza hawo, ye wotrɔ dzidzim. Amewo ese kura ŋu ya kura zam, ese zam ɖe hawo dzi. E, blema ya koe nu ma li be e mekpɔ mɔ ayi ŋkpɔƒe o. Mekpɔ mɔ ayi gbadzaƒoƒo o. Nu ma wowɔe na e, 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 nu yi hã wowɔe na e, e, Professor e, e, Amu. Ye yi wònɔ Winneba. Eda avɔ ɖe abɔ eyi pulpit dzi. Ya ta yevuwo be gbeɖegbeɖe eda le yewoƒe se dzi. Ee, eda le woƒe se dzi. Yevu meda avɔ ɖe abɔ o ɖe. Eda le woƒe se dzi. Nenem wòle ma. Ta megblɔ be Kristotɔ nyenye ɖe dzimee wòle. Hafi be mea Kristotɔe wònyea, eƒe agbenɔnɔ ya kpɔ go le hafi ade dzesi be mea Kristotɔe. Menye be wò Kristotɔ nèyi asime va ƒle nu 2 cedis ɖe, nèva dzadzra ne nɔviwò 20 cedis. Kristotɔ ƒe agbenɔnɔ ma, tafotafoe ma, menye Kristo gbenɔnɔe ma o. Tafotafoe ma, ega dzidze, ega lɔlɔ vivivo ƒe agbenɔnɔwoe ma. Taflatse, sɔli geɖea, esesẽ ŋutɔ hafi amewo naɖi ɖe asi. Elabe ne woƒe conversion time ɖoa, ye nye woƒe asitsaɣi. Woƒe conversion time a, ye nye woƒe asitsaɣi. Aha, elabe amedzrowo gakɔ ge vɛ, medzrowo gakɔ ge akɔ yi kɔ ava afi ma ta wovae ɖo asi. Evɔ wo hã ele haa me. Leke na wògafi akpɔ ablɔɖe? Leke na wògakpɔ ŋgɔyiyi? Leke na wògaɖi aɖi ɖe asi? Ta amewo ɖokɔ nɔ dzɔge tso mava nɔ ɖe asi aɖim le gbɔwò. Labe ke ya ye gbe dom ɖa tso ŋdi ŋdi ʋu eza doma, Mawu me eto ɖom eye o. Mawu to ɖom o. Gake wòwɔ na wɔm nela, wòwɔ na meɖi Kristotɔ o. Wò agbenɔnɔ meɖi Kristotɔ o. Yes. Ya ta agbe yi nela, ye ɖe gafia be mea Kristotɔe, meya menye Kristotɔe. Akpe. Nɔvi aɖe le afi, wezɔ. Hello, medɔ medɔ bo. Amen. Ɖevi ɖe agbosia tso afi va gɔ ɖevi. Meɖe kuku tɔgbi ƒe nufiafia katã míeƒoe de me, míewo katã xɔm. Gake ɖeka ɖe me ŋugble de me ŋu tso gɔmedzedzea va se ɖe afia nye megɔme se nye be tɔgbi gblɔ be ne wova kpe zikpuia alo zikpuia wova kpe nɛ le xalexaletɔwo gbɔ. Vɔ tɔgbia ke gagbɔgblɔm be zikpuia menye gbɔgbɔ wònye o. Ke ne wova si le afi ma ɖe, ŋkee va ƒona nu le afi ma sena be wosena be nu ya la le gblɔm wole. Ŋkee ƒona nu. Ne menye gbɔgbɔ ɖe, ŋkee va ƒona nu le afi ma wodzi me ɖe fi medze mase nya. Akpe. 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 Um, nu yi ke medzi be mana biabiabia la nase mee nye be, ee, eke ŋu na ame aɖe kpɔ. Eke ŋu na ame aɖe kpɔ. Ya mea ke biabiabia. Exo dzi se be, Ee, e, fire wokana alo e, ŋɔliyɔƒe wokpɔ nyateƒe gblɔna. Eƒe xɔse gblɔe nɛ nenema. Ne eƒe xɔse gblɔe nɛ nenema, eƒe subɔsubɔ ema. Nu ya subɔm wòle ye kplɔe kɔ da ɖe afi ma. Ye ɖe wòxo dzi se. Gake ame aɖe yi ke mexo dzi se oa, meyi ge o. Meyi ge o. Ya ta megblɔm be, Ee, nenye be wowɔ gblɔm be wova kpe zikpuia, ye zikpuia gblɔ be ale kple ale kple ale. Ee, menye bokɔe gblɔ, menye megasi le nya gblɔ ma. Zikpui le do va nya gblɔ ma. Zikpui le do va nya gblɔ ma. Megasi nya gblɔ me. Nu ya gblɔm wòlea, ya gblɔm wòle. Eye wògblɔ nua, ele anye nyateƒe o, mele anye nyateƒe o, ya ko xɔ ge nèle. Ɖeko le abe fifi le fia, le yi ke Kristotɔ ɖewo li, sɔliha ɖewo li fia, ne woko be, ee, dawòe nye adzetɔ. Dawò ye nye adzetɔ, ye na be wɔ gbemela la, ye na be metɔtɔ ɖe mekpo srɔ̃na ɖo. Ye wɔe be ne wò dɔwɔwɔ mo kelim o, eye ne gbɔ kɔ, eva tso yi ɖe dawò ŋu. Dawò ma nye adzetɔ, ye mewu wò tso vidzĩ me o. Wò, wònyi wò kakakaka de wò suku kaka nede suku ʋu keke dogo va ɖo that level. Akpɔe. Enya ma yi ke osɔfo ma gblɔ nɔ nyateƒe o, menye nyateƒe o, ele yi ya kple yewo Mawu dome. Gake wowoe axɔe se ta ye neva lé yi ɖe dawo ŋu. Ye neva be ye dada adzetɔ wònye ye fu ɖem ne ye na be dɔ medzi dzem nɛ o. Evɔ ɖewo mahi wo ŋutɔ gbenɔnɔ ye na dɔ medzi dzem nɛ o. Yes. Wɔna ɖewo li míewɔna míexɔ fiƒode tso ɖevi me. Ya ta megblɔ me, megblɔe le kpɔlixɔ ya me be ee, nenye be nèbe yeagblɔ nya ɖe ame aɖe ŋua, mègagblɔ fiƒodenya ɖe amea ŋu o. Ewò vi dzi la, ewò dzila mègagblɔ fiƒodenya ɖe ɖevia ŋu o. Elabe ne tsitsi ma tsitsi ge kpli. Eye ɖevi ma meva nu yi wɔm wokɔa, ee, osɔfo be adzetɔe. Adzetɔe ma. Dawoa ye ɖe kpe ɖo. Mamawoa ye na be ne yi srɔ̃ƒea, srɔ̃ƒe menyom nu o. Di Memawo aƒegbalawo nye. Memawo aƒegbala, edugbalawo nye. Yes. Nenem wòle ma. Nɔvi mamlɛtɔ le afii. Yo ago. Amen. Gale Beneza tsɔ fifa gɔ ɖeke gatrɔ gbɔ. Ah, okay. Mare kuma bia tɔgbi to kuku ɖeɖe me be Ke tɔgbui zikpuiwo ɖe, mo ya tɔgbui tɔgbui tso gɔmedzeƒea ke ɖe, mo xena ko mo wɔna kɔnu aɖeke nɛ o. Enye trɔ̃subɔsubɔ ƒe kɔnu aɖeke nɛ tso gɔmedzeƒea hafi ve dua va de asi nɛ o. Abe kɔnu ka wònye? Nede dzesi wò kɔnu. Tɔgbui be nàde dzesi kɔnuawo. Ee, o menya me to kuku na ɖo menya tɔgbuiɔ tso tsatsa mese mo no da va ɖo ho zi mɔ yenye zi wo do ta menya nyu me ko kɔ wo trɔ subɔ subɔ kɔ alo tso na ni na ke no mo tɔgbui nu wo ma wo tso na gbo ane ve zikpui alo xɔ na ve kɔnu ƒe ɖe abia mo na mo nu ƒe ɖe ne zikpuia tso gɔmedze ƒe alo zikpuia ko li va ƒle asime koe ava ɖo asia ɖe dzi hã. Akpe. To kuku ɖe ɖe ŋu. Ewɔ nam be ama melé radio kaba o. Yeah. That's the power of authority. Enye zikpuia. The power of authority. Abe le yi ke wònɔ míaƒe president, dukplɔla si. Yi ke zikpui ma, dukplɔlawo zikpui ma, me bubu aɖeke menɔ edzi o tsɔ wu me yi ke nye zik, eh, dukplɔla. Ke ye hã trɔ wònye wo subɔsubɔ ma. Dukplɔlawo zikpuia elabe enu yi li atikplɔ le wo si. Ne wozɔzɔ ma atikplɔ le ŋgɔ na wo. Ke hã trɔ wònye subɔsubɔ ma. Ya ta eme gbɔgblɔm be eku ɖe le yi ke ameawo ŋutɔwo tsɔ ɖo woƒe agbewoe. Ye wɔ ge be wòage ɖe trɔsubɔsubɔ me loo alo wòage ɖe Kristo gbenɔnɔ me. Ne mo le ma. Akpe. Ok, míaƒe nyaselawo nye megate nɔvi aɖeke xɔ go. Ame yiwo edze agbagba yɔyɔm gake womete ŋu ge ɖe kame o hã, taflatse, eh, gbe ɖeka koa, míawo hã míege gege ɖe eme. Tɔgbui manɔ gbɔ be míaƒo nya ta. Akpe. Em, gbã me meze mɔ kpukpɔe da akpe na yɔyɔyɔlawo katã elabe wobe vi ma bia nya ta evi bia nya ta medzɔ lã o. Nane yi ke efu ɖem na amewoa, esɔ gbɔ. Nu yea, enya tsi ya ke dze anyi ne míbe míano kplɔe ɖo fia, eza ate ŋu ado. Míate ŋu anɔ me dzrom ʋu keke zã nado. Yes. Elabe enye kuxi na ame akpa gãtɔwo. Naza le akpa gãtɔwo me ɖe eŋu. Aha. Egbea, efiawo ƒe ɖoƒe, efiawo ƒe nɔƒe le subɔsubɔ me yi ko míedzi be míanya. Ye kplɔ mí kɔ yi ŋgɔgbe. Kristo subɔsubɔ ƒe nɔƒe va ge ɖe eme. Kristo subɔm wòlea? Etrɔ subɔm wòlea? Muslimi wònyea? Ye megblɔ be ee, efia ma abe ame ɖeka ene, edze ne be wòanɔ subɔsubɔha yawo dometɔ ɖeka me tso ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu. Yes. Yi ke wɔe be ee susu yi ke míebuna be efiawo nye trɔ̃subɔlawoa, míaɖe susu ma ɖe ɖa le tame. Ame ate ŋu anye fia, gake nye Kristotɔ. Tɔgbia Gama le tɔ ŋu. Tɔŋutɔwo ƒe fiagã, Kristotɔe, osɔfo wònye. Osɔfo wònye. Tɔgbui Soga le Soga kɔƒe, osɔfoe. Yes. Eku ɖe nɔnɔme yi ke amea ŋutɔ nɔnɔm. Le yi ke ye ŋutɔ tsɔ eƒe dɔwɔwɔ mea, ye ɖe gafia be mea, ee, enye e, e, nui efia hã Kristotɔe wònye. Enye fia hã Moslemie wònye. Enye fia hã etrɔsubɔlae wònye. Nu ma wòle be míade dzesi ma. Ye ta míaƒe nazabubu be ee efiawo woda tsɔtsi o. Ta ne fia be yi tsɔtsi oa, mefia be efia manye trɔsubɔla o. Mefia be fia manye trɔsubɔla o. Mikpɔ ame yiwo ke e, e, taflatse osɔfoe ma tso tsɔtsi gbɔna va fia agbeli. Osɔfoe ma tso tsɔtsi e, le tsɔtsi ɖi e, e, eva le amewo klo. Míawo míawo drɔm ɣesiaɣi. Osɔfo lé fia amewo koklo. Mema ɖe Kristotɔa? Kristo ɖe eva lé ame aɖewo koklo kpɔ. Kristo va gba ame aɖewo ta dzi kpɔ. Kristo va xɔ ame aɖewo agbeli kpɔa? Eye menye osɔfowo koe wɔm o, hameviwo hã wɔm, nenema ke trɔ̃subɔlawo hã wɔm. Amegbetɔ ƒomea katã, mí katã míetɔtɔ. Mí amegbetɔ ƒomea katã míetɔtɔ. Elabe ne le tɔgble mea, wokɔ tsi ge nɔ, wobe mègafi fi o. Yi nye nu gbãtɔ kɔkɔ ge nɔ. Elabe wobe ne fifia trɔ wɔ ge, ko ya wɔ ge hã va. Vodɔ wɔ ge hã va. Wobe mègaxɔ mesrɔ̃ o. Ne exɔ mesrɔ̃, vodɔ wɔ ge hã va. Mègawɔ hasi o, mègaɖe fu o. Mefia be ame wue ma. Gake wɔna mawoe va bɔ ɖe míaƒe subɔsubɔwo me fia. Etrɔ, etrɔ hã ɖu bribe. Etrɔ hã ɖu bribe. Abe le yi ke míatɔwo woxo bribe ene. Wowɔ dagba ne yina church na fia ame aɖe ƒe ga 10,000 ne yi ko na ne 5,000 etsɔ na ne 5,000 kpɔ be ɖe fi ko zikpui ɖo ge no hã. Ŋgɔgbe nɔ ge le. Osɔfo gbɔ nɔ ge ne le. Evɔ fi tutu gama tsoa. Yes. Eyi wobe ee ne ame yi ɖo va fia o egbea ne gala le ne gala le ne gala le wodze asi tɔkɔ ne mi. Alakpe subɔsubɔ dzime wole. Subɔsubɔ dzime wole. Ya ta míegblɔ be e e e nu yi ɖe e e dzimetɔtrɔ menye gbe ɖeka ƒe dɔ wònye o. Repentance is not a daily job. It's always it's everyday job. It's everyday job. Menye nu wònye nɔ ge ko one day ko be metrɔ dzime. Alakpae eble ɖokui o. Dzimetɔtrɔ gbe sia gbe ƒe dɔ wònye. Yi ke nàgbe ŋu nane yi ke nèwɔwɔ ma nàgbe ŋu le gbɔ. Ye dzimetɔtrɔ. Ta ele be mía ase nu yewo gɔme tsitotsito azɔ ɖe wo dzi be mímaganye mɔtrala o. Ee, mímaganye mɔtrala o. Osɔfo taflatse e, e, nye me osɔfo aɖeke gem o. Nye me osɔfo aɖeke gem o. Eye nye me hunɔ aɖeke gem o. Nye me moslemi aɖeke gem o. Ga Ke ele ƒe míaƒe agbenɔnɔ naɖi subɔsubɔ ya me míele, míaƒe agbenɔnɔ na ato mɔ nyuitɔ ne ame kpɔ mí ɖe wòanya be ame yi ƒomevie nye ma yina. Menye mía ŋutɔ míanɔ asi tɔm akɔ o. Menye mía ŋutɔ míanɔ asi tɔm akɔ o. Akpe. Nenye be eh, Yesu meva zi evelia o, ke gbekagbe ma dzoɖagbea míegakpe ge mm. eye míagate ŋu ayi eh, eh, ta tanya ya dzi mm. akpo míakake me fufufu míaku ke nɛ aku ke nɛ mm. akpo nyateƒea akpe akpe tɔgbi nenɔ agbe tegbe míakpe dam na tɔgbi kple wò ame yi ne ɖo to ɖo ŋku dzi be tɔgbi meva ɖe gbeƒã afi ya be dzudzɔ tsɔtsi yiyi o Eyi ne tsɔtsia yi ma lé ŋku ɖe ɔgbenɔnɔ ŋue koe nye nya ya ne li. Meda akpe be ɖo to me asi ɖe ge le mɔnu na DJ Energy akplɔ mi va se ɖe ga wuieve. Eʋua ho vɔ. Miele klaloa? Eʋua ho vɔ. Drive time. Drive time. Drive time. Drive time. Grandma, please understand me. Hello. I don't understand Ewe, so I mean I can't understand. But please, can I talk to Matter Ewe people? Can I speak and aware people? When you even called, you didn't choose Ewe, so call back and then I speak. Ọmọ ti tó gbàdàgùmá. you pick one. I speak Ewe. I speak to Ewe people. That man, please understand me. Revival FM. Mawu ɖeka le tɔme tɔlɔ ɖeka me kiti katã ƒe mawu be ege dze gadzi gabɔ gale gudo be bɔ gaga gagawo kpe ɖegbe nke ɖegbe zado le dziƒo ɖe fɔnyigba taga nyenye tsɔ ŋusẽ bla ali dzi atawo ƒe mawu nye Jehova ebe ya ye nye guduwɔli agbakpe ʋumekpatɔe kpekpe sege yuda dzata ye nye gbagadama do ʋɔtso bibi nɔ anyi ɖe tɔ menye nye ƒe ŋkɔ ye nye Jesus. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Get ready. DJ, DJ, make some noise! Are you ready? Boy, that's that sh- The rocking fingers, rocking in your speakers, ladies and gentlemen, is DJ Energy in the building. He's ready, he's in charge, he's bringing you the best. Blaze it, DJ Energy in a mix. Revival FM. I see them, I know them. Yo, yo, it's your boy, Mr. Clever, aka Fun, aka Comedy Mola Pano, and I'm here chilling with my main man, DJ Energy. DJ Energy, keep rocking the show. I love you, bro. Fun. .3. All the hits. What's going on? This is Drizzy. This is Lil Wayne right here. Check out the new front. We'll do it back to back non-stop party jams. Ladies and gentlemen, welcome the one and only DJ Energy, rocking in the building. I'm missing you, my lady. My hero, my hero. Tell him hood music. GFN got a gong one. Soto blinks pan this one. Got you with the rhythm. Pass it now. And I'm a new Hamakanya no no. I send you me baby. How come you never make a no? Say me I go miss you this much, my lady. And I'm a new Hamakanya no no. I said yeah me feel for the end, baby. How come you never make a no? Say me I go miss you this much, my lady. Due to the emptiness I dey feel in my heart, where they make how they sing this song. Be like say my whole world they fall apart, and I can't even get along. How come you they treat me like that? Oh girl, tell me what I do you wrong. Why I don't see I'm well before we start? My love, I miss you for way too long. And I'm a new Hamakanya no no I said yeah me feel bad yeah baby. How come you never make a no? Say me I go miss you this much, my lady. She used to be the clot where they wrap around my phone. But now she done the peel away the flesh from my bone. I'm really getting sick of always talking on the phone. Me once say me brown sugar coming back home. Be the hair to my comb. Spread the love around till it cover up my soul. How come you they treat me like this? Like some pop up on the floor, some little class piece. All these things where you make I don't they miss. No hearts, no pets, not even a single key. And I'm a look, I'm a I say me I'm a fake body and I'm baby. How come I never make a no? Say me I go miss you this much, my lady. Nobody go fit make you fight. Why? Baby, nyakwe wo brad lie. Tall and no clever. Gake make you no shiver. Come yan money forever. No one yabana malon your lover. Mada come gabla wo charge believe bukata na chodem. Nema jagoji wo ha charge believe bukata na trick 'em. Madam madam alone, wa madam madam go don't mind them. Labana the love you get for me, I swear nobody fi condemn. You be my Mike Baringa. Come on, your banana Linda. From the one, you come chipa na fano kwanyala Uganda. Labana you be my anaconda. If you they make me stronger. To be the V, with a cape they give DM your tonga. Labana you be my anaconda. You they make me stronger. Revival Girl, come feel it. The love it when we get to you, feel it, feel it, feel it. Ready to give it. The love it when we get to you, feel it, feel it, feel it. Girl, come feel it. The love it when we get to you, feel it, feel it, feel it. Ready to give it. The love it when we get to you, feel it. I'm gonna give you more and more, and you go see 'em for sure. Whether they like 'em or not, you know they can't say I rich or poor. Me nah bad about them voice and tone. I'm in love for your love and your love for me own. Me want for make you know no other girl in a me zone, so make me put a ring pon it, bring it down in a me home. Now I love, love, love. Mordecai, mama Mordecai. Now I love, love, love. Mordecai, mama Mordecai. Now I love, love, love. Oh, Mordecai, mama Mordecai. Girl, feel it. The love it when we get to you, feel it, feel it, feel it. Ready to give it. The love it when we get to you, feel it, feel it, feel it. Girl, come feel it. The love it when we get to you, feel it, feel it, feel it. Ready to give it. The love it when we get to you, feel it. Manabana alone from the bottom of your heart. Tama bava na come labana manyaba you be fat. Let's be Jehovah, you made that toss wokuma choose. Yata maji bava cause I be your boss, you no go lose. You know say I love you more, no perma you ha no go bore. Tono kunya bana malon, makana ji wa or rough. You know say we no go fail, I swear we no go break at all. The love we share together, the collab pita rapport. Look me in the eyes, forever we go rise. I swear while lie, my banda together we go die. Even though them go try. We no go cry. So far as I'm on the mic, them go see me shine. Even though them go try, we no go cry. On the mic, we no go cry. Another real life story. We no go cry. On the mic. Classic. Hustling from Chaka to Mamprobi. From Assignment to Kotobabi. With a burn under the sun, but still give Jaja the glory. Well then. Sometimes he be duck chain at the carry. Eh? Meet by rap, I the rush, I the hurry. Hey, that about for what he be like, say, Kaya yo, I go marry. Anyway, waiting be my own. I'm not in this alone. Because somebody they sweat for the air condition, he below me the oh. Send me the meeting, boom, now say one day me, yeah, yeah. Now say one day me, yeah, yeah, yeah. One I'm done when I wanna bet you a TT. A lot of mercy, send me the meeting, boom, now say one day me, yeah, yeah. Now say one day me, yeah, yeah, yeah. One I'm done when I wanna bet you a TT. A lot of mercy, nobody, no, no, nobody, no, no, nobody, no, no, you never know whatever the plan. But who know I go reap whatever you sow. And then be happy for the people who succeed. Cause everything that you wish for them, the same you receive. Karma is a man you can deceive. Success is a state of mind, don't be caught up in greed. No matter what you do, the rich man die. No matter what you say, the poor man dies too. We are hustling, but for a while, someday we are gonna fade away. Say me the me tibu bum, now say one day me yeah yeah. Revival Now say one day me yeah yeah. When I'm done, when I wanna bet you at seat. Another person, say me the me tibu bum, now say one day me yeah yeah. Now say one day me yeah yeah. When I'm done, when I wanna bet you at seat. A lot of mercy, nobody no no. Odo ewu, wetin be the matter? As you dey cry for my head, I dey hope say no be belle wey you call. DJ Energy on Mommy, Revival 99.3 FM. Won't you more? See, I dey love you for a long, long time, and I never go dey give up on the love. I go buy designer, yeah, yeah. For you, my miss, my like, baby. Anything that you want, my baby. You know, go suffer for this life again, yeah, yeah. Ferrari for my lover, come. Gucci shoe for my lover, oh. Company for my lover, yeah, yeah. Dollar bill for my lover, uh-huh. Egusi for my lover, uh-huh. And one plan for my lover, uh-huh. I got my daddy for my lover, yeah, yeah. Plenty fish for my lover. As I dey cry, cry, cry for you, my love. No do cry, cry for me, oh. Ah. You for the wine, wine, wine for me, my love. Beauty sent from above. Odo yewu bra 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 yenko, mentie nye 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 muko. Bra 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 yenko, mentie nye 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 muko. Mami do a clack clack kwadechi, nani wo for me do shaku shaku my baby. Revival Mama FM. Deli. Come closer and see what I got. From Ghana to Niger, and be getting banker. Keep it straight with me, no come to me younger. Bad fella energy, take it far away from me. My baby, come chop my money up. Ferrari for my lover, Gucci shoe for my lover, Company for my lover, yeah. Idol, idol, idol. You are the African idol. It's DJ Energy. Idol, idol, idol. You are the African idol. I Malaura, Malawashi, Malaoto, Malawafo, Malaoko, Malawashi, Malawata, Malaomo. No mora, no lora, no para, no gira. No mora, no lora, no para, no gira. Look on your lips and hips, wide like the ocean, girl, your body smooth like a lotion. Let me give you a kiss, you got my attention. About to you in my devotion. And nobody cannot divide us. 10 times the loving cannot be minus. Not a slave ship can divide us. Not even in the space from Cape Coast to Bombay. Idol, idol, idol. You are the African idol. Idol, idol, idol. You are the African idol. Oh, oh, oh. Malaura, Malawashi, Malaoto, Malawafo, Malaoko, Malawashi, Malawata, Malaomo, No Mora, no Nora, no Para, no Gira, no Mora, no Nora, no Para, no Gira. Well, if a man in the jungle are waiting for your love, waiting for your love. Them say the feeling you they give them, they sweet them past your love, sweet them past your love. Love and care where you they give them, give them. It be in way they with them, them. Them say be very intense. The past and future and the present. Brought us by the Almighty, African idol, the all-time queen. Take a walk along the ocean spring. All I see is sweet melanin. Idol, idol, Akela. idol. You are the African idol. She make me fall seriously. She the one put me for injury. Nana you walk out of town. Ale nena me didi de maja ni de gbɔ o. Medo metsi ha mi kɔ ba me zɔ me mamu madze ha o. Domedzege kple ŋutɔ nana kplɔ be awo. Maxɔ bi ɖe ta o. Gake ne metsi na lém ne mafɔ. Ɖo anyi fia ɖe meŋa fɔ. Meŋa fɔ. Ɖe asi ɖe dzinye ne veva natɔ. Ene metsi anyi lo. Kpɔli nana be metsi anyi ɖa. Vevie ŋutɔ. Ɖe lɔlɔ me no. See the way you make a fall for you. Oh girl, you make a fall for you. Seriously, in love for you. Calling on Abba Machanida. Anama Chanida. Vevienta. Galolo no. See the way you make a fall for you. You make a fall for you. Seriously, in love for you. Hey, falling for you, far, far better. In fact, better than gutter. So if I wound, it no be matter. No plaster, no hot water. Me want fall in your arms, baby, come give me hold. That's all me want be fold. See your act just a one like gold. And you got the cutest mold. I want to sing it for you again. Just come make me fall again. You know your uncle want chop again. Oh, oh, oh. Me not gonna tell you the right. They gonna fall when me want fall now. Calling on Abba my chanida. And I'm a chanida. Vevienta. Dalala. See the way you make a fall. Ray Rock on it. Oh girl, you make a fall for you. Aye. Seriously, in love for you. And if I fall, it be risky. The thing check like this risky. And if I fall, it be risky. Say me a go and let me jump, it's risky. All the hits. Nicki Minaj. What's going on? This is Drizzy. This is Lil Wayne right here. Check out and let's rock. We do it back to back, non-stop party jams. Ladies and gentlemen, welcome the one and only DJ Energy, rocking in the building. DJ Energy. Two shots, keep the speakers bumping. She just want cushion, eat and then we're up to something. I want me yard, I'm African girl. She hot past Nicki Minaj. I want me yard, I'm African girl. I him a be bad past Nicki Minaj. Look who's coming in, straight from the dungeon. I fear for such clothes, your mom struggling. Be behind your permanence, don't pay me paper. If I give her some, I'll make you later. Send her, she moves to the baseline. Y'all like they feel higher waistline. Many balls, so I then if you fine, if you fine, yeah. Okay, me like I did the sun, then we start all these years, make you never play with my love. Baby, I may be I do with caution. Don't get involved in what you're killing with that heart. I never, never play on him. Then get the wrong perception of me, so they might say things that be totally false. You know me more. You know me. I might down one shot, two shots, keep the speakers pumping. She just want cushion, eat and then we're up to something. I want me yard, I'm African girl. She hot like Nicki Minaj. I want me yard, I'm African girl. My love, my love, I'm gonna say make you no cry, yo. You the fast for me, I say challenge you the try, yo. Money be. You light my world like some bubble. You make I know say this life no be coco. You say car shiva boy car coco. Me some but thing I no more. You say you dey love my gorilla. Me too I dey love your vanilla. Mama, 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 mama mia. Baby girl, I say me show them, show them, show. Low tempo, low tempo. My baby keep it on a low tempo, low tempo, low tempo. Make we Girl, make me show them up, show them up, show them up. Our style be low tempo, low tempo, low tempo. Baby, my baby, my baby, I like you. Only you every day I want see for my side, oh. Pressure no go fi catch me, no be this time, oh. I be your mama and you be my daddy. I be one girl where you never know about me. You for know me, I know the joke. We are the best team, lolo for the road. Be your mama and you be my daddy. I be one girl where you never know about me. You for know me, I know the joke. We are the best team, lolo for the road. Mala, mala, oh la la. Baby boy, I say make you show them. Low tempo, just show them my face. You know that I do. They say a lot of shit, but I keep on defending you. You. Them say they see you on another man in narrow Benz. And if I still trust you, I don't have no sense. They swear I'm not the only one sleeping with you. You. The worst will cut like knife, yo. But I know say you no have nothing to hide, yo. Con con sango, shame, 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 shame. We no go be the same, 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 same. I run them out, yo. Want you and I to split, yo. Con con sango, shame, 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 shame. Jealousy. Remember you, I'm a girl, only one in my world, nah, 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 nah. I look back and remember how far we've come, nah, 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 nah. And I go pretend. Revival Sometimes I feel the pain and it gets to my head. Always I try, put us to an end. Oh yeah, my love for you, my baby, will never end. Mm-mm. Our love will never end. Con con sango, shame, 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 shame. We no go be the same, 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 same. I run them out, yo. Want you and I to split, yo. Con con sango, shame, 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 shame. I'm gonna be there for you, no time for paranoia. Girl, come over, make me hold ya. No matter what they say, I'll let you. Okuteja Josephine, you would host a Kanye na Mawuba wa mama. Mavarota mi boji, the via abunama. Milive, milive, can you hammer on your face? I am ready now, yeah. Forget the Grammy be my target. Osusu my food, man, I wanna boom yellow brackets. I got bombs straight weapons to make the force. This is the cause, of course. But for legan, I'm nakata bana dupo. This is Yakayi Pepe me boss, me bolos. I don't banana a boss. 2020 nyata for mama papa pursue the crush. I'm a man with great focus. Over rapper when you bogus, all the locals, I'm a high cost. Tell them say I am ready now. Yeah. Looking at the beast man, they try man, but they no see man be dead man. Body body on the regular song. Spitty fire, I be viper's tongue. Never vadochi the car, the bony bony, the shadow, the tap for tomorrow, I be head strong. I am ready now, yeah. Then they envy me, but I still control. Even if I dey share, our blessings go still show. Every person I make up my mind, I no go play, play. Cause I know one day will be a sunny day. We do all pray for the rain, we do all pray success, we go sustain. So if you love DJ, I love you too. I can't kill myself for nobody. I can't kill myself for nobody. Yeah. So if you love DJ, I love God in my front. Mama the hold my waist and no tie. Yeah, yeah, yeah. Revival Also FM. I don't, not so bad biting, and yeah, not so up party. Also I don't, not so bad biting, yeah. Also I don't, not so bad biting, and yeah, not so up party. Also I don't, not so bad biting, yeah. So if you love me, DJ, I love you too. I can't kill myself for nobody. I can't kill myself for nobody. Yeah. So if you love me, DJ, I love you too. I can't kill myself for nobody. I can't kill myself for nobody. It's DJ Energy. Body, wine for the money, oh my baby, wine for the money, oh my money, wine for the money, body, wine for the money. Killer, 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 girl, your body, killer, killer. Come ride in my bima, bima. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Killer, killer, oh my Philomena. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Come ride in my bima, bima. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Girl, oh, push it in, oh, wine so. My girl dancing, why no? What you dey do, girl? I don't know. Girl, if behind me so fine, oh yeah. Chimno, why no? Chimno, chimno, why no? You already know how the thing go. You be your waistline make a cold love, yeah. Killer, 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 girl, your body, killer, killer. Come ride in my bima, bima. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Killer, killer, oh my Philomena. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Come ride in my bima, bima. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Killer, killer, hey, girl. Waistline back when you get that. You make a confused with your big back. Take a picture, post on Snapchat. Your big bump, why that? Everybody say crime and castle. Miss you so sad, my catch it. But I bet you me a catch it. Girl, want it. Girl, want it. Killer, killer. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Come ride in my bima, bima. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Killer, killer, oh my Philomena. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. Come ride in my bima, bima. Killer, killer, girl, your body, killer, killer. And this song, this it make the girl them wine. Me no want see no girl with the phone in your hand. What it over? I free up time. Move up your waistline. Every girl all over the world. I'm so excited, it's already weekend. We keep it 100, yeah, we never pretend. Can my friend and your friends them be friends? See that sky level, girl, they're whining different. Girl, I wine so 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 different. See the girl I move so different. Girl, I wine so different. This girl's got nothing on you. I swear, girl, nothing on you. Where you wine, girl, you looking brand new. Me want spend me money on you. Girl, wait for me like a miller. Bumper big like a caterpillar. One more shot of tequila. You born and then I'm a villa. Give it to me, baby. Wine for me, baby. Jump on me, baby. Do your thing, baby. Forever. Girl, I wine so different. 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 Girl, I. We see them clearly now, looking for reasons to take me down. Ignorance plus envy now. Yeah, you know. Don't go wonder. Wonder that day. Yeah, yeah, yeah. Come to sing another one for them. Hear me out, please. We see them clearly now, looking for reasons to take me down. Ignorance plus envy now. Anyhow, bless man, bless from a long time. You wanna can't touch me, man, a sunshine. I'm burning, I fall in the night and I rise in the morning. I only if they knew that I am a seed, yeah, yeah. They would never dig me down. No way. Only if they knew that I am a seed, yeah, yeah, yeah. They would never dig me down. Yeah. Watch who you keep around you. None of them a fake it. Tough time come, them no sticking with you. Don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? Don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? You only know my name, you don't know my story. Oh no, no, no. Oh no, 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 no. Ask me also for the paper, and I put life first and I ask God for favor. Wishing good for my neighbor. Already at the death, go help with the labor. Nowhere to find them, only a few was kind then. Like a diamond from the doors, I knew my star will shine. Don't come in here, don't come in here. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? Don't come in here. If you don't hustle with me from the beginning, again, oh. What a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? Any nigga can move from 0 to 100. Depending on what you do, you better keep it grounded. Stay solid, my brother. Let's go make these hundreds. Get active, my nigga. Never get it started. Nobody knows how we live, how we drink, how we eat, how we dribble, how we keep in steez. One time ago, I know for the streets where we there. Susu kwanzo soko, that black car, non to, na nyana soso. You better stick to one side, ma uwa lo bobo. And if you the bomb, follow like I just soko. Keep on the bomb. Nane wana nane tawo bona bana marega manya chombolo. Alaga laga majiji hami do look that you know we up on the road. Nane wana nane tawo bona bana marega manya chombolo. Yeah. Alaga laga majiji hami do look that you know we up on the road. Oh, feel active. He's ready. Well, I've been He's in thinking charge. of He's my bringing the life. best. Yeah. DJ Energy in the mix. It's been great again, oh. It's DJ Energy. Any nigga can move from 0 to 100. Depending on what you do, you better keep it grounded. Stay solid, my brother. Let's go make these hundreds. Get active, my nigga. Never get it started. Nobody knows how we live, how we drink, how we eat, how we dribble, how we keep in steez. One time ago, I know for the streets where we there. Susu kwanzo soko, that black car, non to, na nyana soso. You better stick to one side, ma uwa lo bobo. And if you the bomb, follow like I just soko. Keep on the bomb. Nane wana nane tawo bona bana marega manya chombolo. Alaga laga majiji hami do look that you know we up on the road. Nane wana nane tawo bona bana marega manya chombolo. Yeah. Alaga laga majiji hami do look that you know we up on the road. Oh, feel active. Bono bana mi le active. Yeah, be le active. Before the streets and nobody can take you from where be like active. But no man be like active. Yeah, yeah, be like active. Before the streets and nobody can take you from where. Yeah, did why won't your father? Bless a trapper each and every day. I susu bump on my road, it be plenty. I bring my money so I know they want it. So I say, oh, bless a trapper, eh. We keep it composure till the man a day. And we active, we active. Tell the pagan we active, we active. Baba na wana na na come out come out come low. I gotta come out to Jihami, you know we up on the road. Be like active, but no gonna be like active. Yeah, be like active. Before the streets and nobody can take you from where be like active. But no gonna be like active. Yeah, yeah, be like active. Before the streets and nobody can take it from where. Revival FM. Knocking on my door with the cash. And they get fine, fine, get sticky back. They go on licky, licky like a lollipop. So I might know them in the ass. They go knocking on my door with the cash. And they get fine, fine, get sticky back. They go on licky, licky like a lollipop. So I might know them in the ass. Oh my God. Oh my God. I've been down so long, will your blessings come, my God. I'm so confused, I've been the dreamer. So I on the radio, oh, they give me sermon. I did want say something, but I don't know what to say. Mama say go to church, boy, it's super way he go say. Revival Why I pray, FM. Lord, but my success delay, Lord. Physically hard, spiritually hard, but everything hard. Many temptations for my yard. Oh, yeah, okay. And if you find fine girls, take it back. They want licky licky like a lollipop. So I might let them in if he asks. The devil knocking on my door with the crack. And if you find fine girls, take it back. They want licky licky like a lollipop. So I might let them in. This is a lesson, or it be destiny. This is my destiny. Show me a sign. Is this a lesson? Or it be destiny? This is my destiny. Show me a sign. Revival FM. Revival FM. The DJ with the music pop pop power, blazing with fire. Turn us up. DJ Energy, The hottest DJ. rocking. No we got lose with this. Huh? No we got lose CLK with that. Kimpaluta senge. Kimpaluta, yeah. Ouch. Me didn't know about asido. Nanka me did dika. Ya kwa min kwa ni ya kwa min ba. Pressure kwa na me da min da. Me didn't know about asido. They spit on my face, oh. They block our way, so yo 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 yo. Yeah, na me na shira, yeah. Na shiro. Me say wo dream me ah. Me say me dream ah oh. Yeah, na me na shira, yeah, yeah. Na shiro. Me say wo dream me ah. Me say me dream ah oh. Me did it na by asido. 99.3. Me did it na by asido. Asido. Na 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 me. Why am I born here? I'm fanche. Why am I born here? I'm in fanche. Don't you want it? I don't want to say no, but to me, I'm tougher than a battery. Kunima motere ma fashe. Na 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 from Ramashe. I'm on your man, baby. I'm a true, yeah, see you when ya me na shira, yeah, na shiro. Me say, oh, dream, yeah. Me say, me dream, oh, yeah, ya me na shira, yeah, na shiro. Me say, oh, dream, yeah. Me say, me dream, oh, me didn't know about asido. Send out your favor, send out your favor, send out, send out your favor, send out your favor, send out your favor, send out your favor. Ha, me free me chrome bank crime. Na me homo bro, na me life net time. And that's only one so so to make sign. Single room be me them a paddy be na ni enyan. Ha, I called my other brother Kenneth osu woni no ko. Feel say was starting a hustle otwa lotto. And I'm a team 8 me so be betwa lotto na was say say aha. Time they cool down, don't stop. Time they cool down, don't stop. Plenty enemies don't talk. Silence, money, don't shout. Very soon you go pop champagne, I bad I'm no. Machilema, I want you. Very soon you go pop champagne, I bad I'm no. Machilema, I want you. Heaven, I'm wanna ride it. Heaven, I'm wanna ride now. Heaven, I'm wanna ride it. I want you. Heaven, I'm wanna ride it. Heaven, All the hits. I'm Nicki Minaj. What's going on? This is Drizzy Nyemebio Herbal Center ɖo ŋku dzi be adzalã nyo na ame sia ame. Amia nenema ke nye etsitsikea kple koko tɔ hã. Liniment hã li yina zã. Enyo na amegbetɔ ƒomea katã eya ta tso be wòasi naka Nyemebio Herbal Product o. Yɔ Dr. Nyemebio le 0248614104 dzi. 0248614104. Nenema ke nye Revival Ice. Wò ŋutɔ nyae fridge me ɖi gbɔ loo eya ta tso be wòasi naka Revival Ice. Nakɔ axɔ amedzro, nakɔ awɔ wɔna tɔxɛ ma. Va míaƒe kpɔmafi le Tsadzeʋu koa, wòasi aka Revival Ice alo ne ege ɖe nudzraƒe ɖe sia ɖe hã adze Revival Ice. Yɔ dɔmega le 0248287071 dzi be wò hã na order Revival Ice woakɔe vɛ na wò sia 0248287071. Now Gdams collection afi ya akpɔ mesh, weave-on, dreadlocks, ŋutsuwo ƒe trouser, nyɔnuwo tɔ, nyɔnuwo ƒe awu, ŋutsuwo tɔ, bag. Ke ɖo ŋku dzi be gave ƒle mesh le afi aɖeke 35, 36, 37 awo. Va Gdams collection asia bɔbɔ ne matutu le mi le Tadzeʋu 4 junction. Dze mi le 0547676278 dzi 0547676278 na dɔ nane ikɔ gave na wo. Ke egba Healing Streams eƒe wɔnawo ayi dzi le míaƒe yaƒe la dzi nenema ke nye etsɔ kɔsiɖagbe hã. Eya ta tɔ koe nye nanɔ to dzi na mi Pastor Chris ƒe tsɛtsa nenema tututu wòle. Kpɔ gome le eya me. Mawu nayra wò sia. Blue Star Pharmacy va wɔ pharmacist consultation, blood pressure checking, blood sugar testing, counseling, medication review, malaria testing, BMI checking kple nɔviawo katã. Tso dzoɖa va se ɖe kɔsiɖagbe. Ŋdi ga adre va se ɖe fie ga asieke. Yɔ dɔmega le 0544731978 dzi. 0544731978 alo nayɔ dɔwɔƒea le 0534528371 0534528371. Revival Consult va xɔ kplɔ zikpui canopy sound system ena wɔna tɔxɛ ma ke ɖo ŋku edzi be ne be míawɔ streaming na wo audio kple video katã ke tso kaba be nàyɔ mí le 0240042578 dzi 0240042578 ye nye yi be nu yiwo katã wɔm nèlea woanɔ didiƒe nukpɔmɔ dzi amewo nanɔ kpɔkpɔm eme nakɔ klẽklẽklẽ 0240042578 Right, it's weekend already. Ame ɖeka me yina zã do na o. Eta gamea de be ame magblɔ no be bye bye. Lé be na ɖokuiwò elabe ŋkekewo tsɔtsɔm gamea yim kaba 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 kaba. The little mistake you do today may cover your future tomorrow. Stay blessed. I go by the name Queen Jifakwa. Thank you so much to DJ Energy. Until Monday, it's bye bye. Ugly, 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 enya. C'est son Kindis. Adamu one. Revival FM. Womolum de grata, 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 Womolum de grata, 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 vo. Ngolum go diata, o diata, o diata, go. Ngolum go diata, o diata, o diata, go. Womolum de grata, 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 vo. Womolum de grata, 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 vo. Ngolum go diata, o diata, o diata, go. Ngolum go diata, o diata, o diata, go. Shout out to my baba Osako Awe. I'm aware. Wo be mi egble for the way. Nye ŋutɔ menya be rasta ye menye ta. On my way. Menya be wo gblɔ ge kɔe. Vɔ ŋu le ŋgɔ ɖiata. Sɔnye menye ɖevi ya o he. Amewo le ŋgɔ dze aglã. Ɖeviwo be yewo megadɔ go he vɔ edɔwo le ŋgɔ ɖiata. Wobɔ ŋkolus kolus kolus kpɔ. Agona makpaka manɔ ka dzi. Mayi ta dzi. Filina le ƒoƒo. Manɔ gbe dzi. Ɔ, va yi va ɖo kpekpe me. Woɖo ga ne me. Kpɔ ano bi Accra boy vutavie menye ta nya meɖo gafe me. Ke mo kpɔ ma. Adamu ŋutɔŋutɔ eya ta. Manɔ woƒe dzodo me. Catch some cruise with my G's. You spoke one for the days. Come on for the body, no the breathe. Put on your shoe, make it stand at this. All your sorrow, make you dance them free. If you know be kala la kala la la, yeah. If you know be kala la, get the fuji. Mama jogo, ijogo, yeah, ijogo, yeah. Revival Ah, What you want, my jojo? Ijogo, yeah. When you my jogo, yeah. Ah, I need to be kala la, get the fuji. Odupa, Olu, Oluwa, yeah. Joy is coming, joy is coming. Dupa, Oluwa, Oluwa, yeah. Joy is coming. Only only the morning, you. Dupa, Oluwa, Oluwa, yeah. Joy is coming, joy is coming. Dupa, Oluwa, Oluwa, yeah. Joy is coming. Only only the morning. I saw the thing going. Up in the jungle like a sexy shock, I get body with plenty. Jimmy le wo le von, you know street boy no be Gen Z. My mama dey para for do transfer. But we chaka man on fire. Konya for the body, they know we can fire. I do I'm a buglu gonna me hop where they know my money long, I get it gone. We show badness, they never know. Onya banasties, they body I be found, we be chasing the fire. You know money na ham. My baby dey para for do transfer. But we chaka man on fire. Konya for the body, they know we can fire. I do I'm a buglu gonna me hop where. Etu ame bublu ge ne mi xɔ kpea. Ne mi xɔ kpea. I'm up in the building for the hood people. Do you fear? Look at my Odua Elava, Ozile, do you hear? I'm up in the building for the hood people. Do you fear? Look at my Odua Elava, Ozile, do you hear? So the thing gone, yo. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ojoba me I fall down, my cable. Me a hog, I go the shideka. Benz Belambo, me a ha, me a play. Oh fuck 7 9, but that block. I come here, but yo, my time, come me dabo. You do flag, me conquer dabo. Hey, neck but me pocket flag. Go through hell and see heaven. We up like the big seven. Kakra kakra, akuko benu so me with the name gbana patata. My mama dey para for do transfer. But we chaka man on fire. Konya for the body, they know we can fire. Etu ame bublu gana mi xɔ kpea. They know my money long, I get it gone. We show badness, them never know. Onya banasties, they body I be found. We be chasing the fire, you know money na ham. My baby dey para for do transfer. But we chaka man on fire. Konya for the body, they know we can fire. Etu ame bublu gana mi xɔ kpea. DJ Energy. I'm up in the building for the hood people. Do you fear? Look at my Odua Elava, Ozile, do you hear? I saw the thing going. Backman, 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 back. 3, 97.3 Citi FM. This is the Citi Prime News. We're broadcasting live from our studio at Adabraka here in Accra. I am Charles Osukumi. Coming up in the bulletin, more people troop into the Rawlings family home to mourn the passing of former First Lady Nana Konadu Agyeman Rawlings yesterday as tribute flow. Also in the bulletin, heavy duty equipment company JA Plant Pool denies allegations of $2 million overpayment and tax evasion in the supply of equipment for the District Road Improvement Program. A clerical mistake in the PPA's approval letter, particularly relating to the pricing of the wheel loader line item, gave the appearance of discrepancy. Still on the Citi Prime News, fears of job losses arise among public services workers as government plans merger of Public Utilities Regulatory Commission and Energy Commission. There are issues of possible job losses or many other things that could happen or come up. We are not jumping the gun. We just want to have an engagement. And later on the Citi Prime News, all roads lead to Tamale this weekend as Made in Ghana product takes center stage for the Made in Northern Business Fair. One of the key expectations for this particular event is for us to leverage this platform and reach more consumers. Channel One TV is known for organizing these types of fairs, and we have seen that they have been successful in most of these fairs that they have organized. All that and more coming up on the Citi Prime News, which is live from our studio here in Adabraka in Accra. Around the world, we're head live on citinewsroom.com. In the Western region, you can listen to us live on Beach 105.5 FM and Sky Power 93.5 FM, both in Takoradi. In the Bono region, we're on J Life 95.5 FM in Sunyani. In the Ashanti region, we're on Focus 94.3 FM in Kumasi and Orange 107.9 FM also in Kumasi. In the Volta region, we're live on Revival 99.3 FM in Tadjevu. Citi Prime News at 12 midday. Updates you on all the running stories and connects you to the newsmakers. Grateful to you this afternoon. Let's now settle for the details of the bulletin. And heavy duty equipment supplier JA Plant Pool Ghana Limited has denied allegations of overpayments and tax evasion leveled against the company by the Attorney General. The Attorney General mentioned that government has demanded a refund of $2 million from JA Plant Pool Ghana Limited after investigations uncovered that government paid $178 million instead of $176 million as cost of the equipment supplied by JA Plant Pool for the DRIP program. However, the company has denied these claims, citing clerical errors by the Public Procurement Authority. Here are excerpts of a statement from JA Plant Pool read by Kennedy Chumesi. The Public Procurement Authority's approval document stated the amount of $178 million, which was consistent with the same $178 million clearly stated in the contract. It is therefore factually incorrect to assert that the contract sum was $176 million. The official contract amount duly executed by all parties remains $178 million. A clerical mistake in the PPA's approval letter, particularly relating to the pricing of the wheel loader line item, gave the appearance of discrepancy. The supplier, JAPP, promptly notified the approving authorities upon discovery of the error for the same to be corrected. Accordingly, any perceived excess of $2 million did not arise from an overpayment of JAPP, but from a clerical mistake, and JAPP cannot be held liable for errors originating from approving authorities, especially where all approvals and payments were sanctioned through lawful governmental channels. It must therefore be clearly stated that the total contract sum is $178 million and not $176 million as stated by the Attorney General, and that no overpayment occurred. Government, being a continuum, bears the responsibility to rectify clerical errors appearing in its own documents and to regularize the record in accordance with the executed contract. Those were excerpts of a statement from JA Plant Pool Limited, read by my colleague Kennedy Chumesi. Away from that, lawyers for embattled Ashanti Regional Chairman of the New Patriotic Party, Bernard Antwi Boasiako, popularly known as Chairman Wontumi, say the necessary court documents for the trial have not been served on them. This, they say, is hampering their preparation for the case management conference. This follows a court order directing the prosecution to file their witness statements and disclosures before Tuesday, October 28, when both parties are expected to return to court. Lead counsel for Chairman Wontumi, Andy Appiah-Kubi, tells Citi News the team is awaiting service of the required processes. At the last agenda, the court ordered that the prosecution filed their witness statements and all discoveries. And indeed, we are to appear before the court on the 28th of October. And the instruction was that, or the order was that, we ought to file that discoveries before that next agenda date. As we speak now, we have not been served any such process. So we are awaiting the service of such process for us to prepare for the court, case management conference, pursuant of which we will also start our defense by way of cross-examining the witnesses of the prosecution. Voice of the lead counsel for Chairman Wontumi, Andy Appiah-Kubi. Now to some news on the passing of the former First Lady, Nana Konadu Agyeman Rawlings. President John Dramani Mahama has declared 3 days of national mourning following the passing of the former First Lady. The period of mourning begins today and will end on Sunday, October 26. A statement signed by Minister for Government Communications, Felix Kwakye Ofosu, said all national flags will fly at half-mast across public buildings, government installations, and Ghana's diplomatic missions worldwide. The statement also acknowledged contributions made by the former First Lady, particularly in the areas of women's empowerment, child welfare, as well as Ghana's political landscape. Nana Konadu Agyeman Rawlings died yesterday at the Ridge Hospital in Accra at the age of 76. Meanwhile, several prominent figures and members of the public have visited the Accra residence of the late former First Lady Nana Konadu Agyeman Rawlings to console her family. Her death was confirmed on Thursday while receiving treatment at the Greater Accra Regional Hospital. Let's go live to her residence and speak to my colleague Fauzu Masaudu. Good afternoon to you, Fauzu. It's day two since the unfortunate passing of the former First Lady. Paint a picture of the home of the former First Lady for us, her children, and all those who have come there to commiserate with them. Right. Thank you very much, Charles. Absolutely. It's largely a solemn atmosphere here at the residence of the late former First Lady of the Republic of Ghana, Nana Konadu Agyeman Rawlings in Accra. Present here are her four